متابعة للأحداث الدولية وللأحداث الوطنية وللتحولات الحاصلة في مجال البيئة، التنمية البيولوجية، في مجال المناخ، في مجال التنمية المستدامة، في مجال الاقتصاد الأخضر. ولذلك جميع الفرص وجميع المناسبات يعني هي ضمن الأجندة لهذا القطاع، من أجل طبعا أن نتفاعل معها، من أجل طبعا أن نساهم فيها ونشارك فيها، ثم أيضا من أجل لأنه كل سنة تقع تطورات إما إيجابية إما سلبية. ونحن بصدد الحديث عن التنوع البيولوجي، فلا شك أن هناك تطورات إيجابية، بمعنى أن هناك حلول جديدة، أن هناك برامج، أن هناك تمويلات، أن هناك شراكات دولية، أن هناك قوانين، إلى غير ذلك. بمعنى أن هناك تطورات إيجابية لابد أن نأخذها بعين الاعتبار وأن نستوعبها، سواء كانت هذه الحلول وطنية أو كانت هذه الحلول يعني دولية. ولكن في نفس الوقت أن نستحضر أيضا في كل مناسبة تطورات سلبية حاصلة. مع الأسف الشديد هذه التطورات السلبية الجميع الآن يعني مقتنع بأنها تزداد يوما بعد يوم. يعني قبل أيام سمعنا عن انفصال كبير من القطب الشمالي، يعني وطبعا هذا آثار واضح للتغيرات المناخية. ولكن أيضا قبل أيام سمعنا حديث عن ما يقع الآن في البحور بسبب البلاستيك، يعني والنفايات البلاستيكية يعني على مستوى البحر المتوسط هو مهدد. سمعنا أيضا عدد من البرامج ومن الأحداث ومن مع الأسف الشديد التي هي تؤثر فعلا على التنوع البيولوجي. لذلك هذه السنة طبعا هذا الشعار، يعني شعار نحن جزء من الحل. اسمحوا لي أن أقول طبعا هو شعار كبير جدا، ولكنه يمكن أن نغيره لكي نقول نحن الحل، يعني وليس فقط جزء من الحل، لأنه يعني الإنسان هو الحل. لأنه يعني ما يحصل اليوم على المستوى العالمي فيما هو مرتبط بالتنوعات، التنوع البيولوجي، فيما هو مرتبط بالمناخ، فيما هو مرتبط بالبيئة، سببه الرئيسي كما أقول دائما في كل اللقاءات وفي كل الندوات هو نمط الاستهلاك ونمط الإنتاج. يعني أقول هو نمط العيش، نمط العيش بصفة عامة، كيف ننتج وكيف نستهلك. طبعا هناك كثير من الأمور التي اتفق عليها الجميع، على سبيل المثال الطاقة المستعملة الآن هي طاقة يعني تؤثر أكثر من 75% في التغيرات المناخية وفي ما يحصل الآن بالنسبة للتنوع البيولوجي. عندما ننظر الآن إلى التصنيع، عندما ننظر إلى وسائل النقل، عندما ننظر إلى طريقة البناء، عندما ننظر إلى عدد، كل هذه مرتبطة بنمط العيش، مرتبطة بنمط الإنتاج ونمط الاستهلاك. لأنه كان دائما وما زال مع الأسف الشديد أن الدافع الرئيسي هو أن نربح، يعني وأن ننتج أكثر وأن نستهلك أكثر لكي نربح أكثر، بغض النظر عن آثار نمط الإنتاج ونمط الاستهلاك. ولذلك دعوني أقول بأنه ما يحصل الآن هو سبب يعني نتيجة لما كسبت أيدينا، يعني ولما وهذا ليس فقط كلامي أنا، ربما إذا رجعت إلى كل خطابات الأمين العام للأمم المتحدة وإلى قادة الدول وإلى مسؤولي المنظمات الدولية وإلى الباحثين وإلى المجتمع المدني وهو يحضر معنا اليوم يعني في هذه الندوة، يعني يؤكدون على أنه نمط الإنتاج ونمط الاستهلاك يعني هو المدخل الرئيسي والسبب الرئيسي لما يحصل الآن في ما يتعلق بتدهور التنوع البيولوجي، وهو أيضا الحل إذا غيرنا نمط الإنتاج ونمط الاستهلاك. فلذلك يمكن أن أقول بأنه يعني هذا الشعار شعار مهم جدا، يعني يحمل المسؤولية مباشرة للإنسان بتصرفاته، ويلقي الإنسان نفسه الذي يبدع الحلول والتكنولوجيا بخبراته وذكائه بما أعطاه الله عز وجل من قدرات، يمكن أيضا أن يجد الحلول وفي أقرب وقت ممكن لمواجهة كما قلنا يعني هذا الموضوع. طبعا المؤشرات من خلال هذه الندوة، لا أريد أن أطيل عليك فيما يتعلق بالمؤشرات الحاصلة على المستوى العالمي، حسب الأرقام يعني ال 25% من أنواع المجموعات الحيوانية والنباتية هي مهددة بالانقراض. نتحدث حوالي مليون نوع مهدد بالانقراض، يعني وهذا ليس شيئا بسيطا، يعني هذا أمر يعني فقدان تقريبا
يتحدث الآن على 85% من المناطق الرطبة يعني انقرضت، يعني وهذا أيضا يخلق لا توازن في الكون، لا توازن في الطبيعة بمعنى. ثم أيضا يعني المئات والمئات من الأحياء البحرية التي تأثرت بالتلوث البحري وخاصة بالمواد البلاستيكية. فنحن إذا أمام يعني تحول غير طبيعي في هذا التنوع الطبيعي، تحول غير طبيعي، والإنسان لا يمكن أن يعيش فقط بالماديات وبالتكنولوجيا وبما يصنع بيده، لا يمكن أن يعيش إلا في فضاء فيه التوازن لصالح المواطن لصالح صحته. طبعا كوفيد هذه الوباء بين بما لا يدع مجال للشك أنه مع مراجعة تصرفات المواطنين، مع مراجعة نمط إنتاج ونمط استهلاك، يعني تسترجع الطبيعة وتسترجع التنوع الطبيعي يعني غناه يعني وثراءه. ولذلك أعتقد بأنه الكوفيد بيّن بأنه بإمكاننا أن نشتغل بطريقة أخرى، بإمكاننا أن نتصرف بطريقة أخرى، بإمكاننا أن ننتج بطريقة أخرى، بإمكاننا أن نستهلك بطريقة أخرى. على الصعيد الوطني موضوع التنوع البيولوجي طبعا حاضر، يعني إذا رجعنا إلى الاستراتيجية الوطنية للتنمية المستدامة التي الآن هي المؤثر للدينامية الاقتصاد الأصغر في البلاد ديالنا والبيئة وما جاورها والطاقة المتجددة وغيرها، نجد أن موضوع التنوع البيولوجي حاضر يعني كمحور من المحاور الأساسية ومن المفاتيح للاستراتيجية الوطنية للتنمية المستدامة. لذلك كان إعادة النظر في تكوين اللجنة الوطنية للمناخ، أصبحت لجنة الوطنية المناخ والتنوع البيولوجي لجنة فرعية، لجنة للمناخ ولجنة للتنوع البيولوجي. ثم طبعا عدد من الدراسات التقييمية لحالة التنوع البيولوجي في بلادنا، وهي يعني نحن بصدد إنهاء هذه الدراسة التقييمية التي ستعطينا يعني الحالة التنوع البيولوجي، ولا سيما أن بلادنا تحتل المرتبة الأولى فيما يتعلق بالتنوع البيولوجي في البحر الأبيض المتوسط. ولذلك هذا العملية ديال التقييم وأن يكون عندنا نظام مؤشرات يعني لكي يعطينا الحالة كما نعطي الحالة البيئية سنويا، نعطي حالة المناخ سنويا، أيضا نعطي الحالة التنوع البيولوجي سنويا من خلال هذه الدراسة التي تبين فعلا الإيجابية والسلبيات وما يجب أن نتخذه من قرارات من أجل المحافظة على يعني تنوع بيولوجي. فكان واحد برنامج 2017-2020 كما ستكون برامج مستقبلية وفيها يعني تمويل كبداية، يعني تم تمويل عدد من المشاريع في هذا المجال التنوع البيولوجي. أيضا هناك تنفيذ من مشروع خدمات نظم إيكولوجية، يعني وهذا أيضا مهم بالنسبة لبلادنا. ثم الآن اشتغال مع وزارة الفلاحة ومنظمة الفاو يعني لبرنامج إعادة إحياء النظم الإيكولوجية في الواحات، بمعنى هناك تشريعات، هناك حضور للتنوع البيولوجي في الاستراتيجيات الوطنية، هناك عمل مؤسساتي من خلال طبعا الوزارات التي تتحمل المسؤولية ومن خلال اللجنة الوطنية التي هي الآن تتابع فيها كافة الشركاء من وزارات المؤسسات العمومية والقطاع الخاص ومجتمع مدني لكي ينخرط الجميع في ذلك. برامج تمت إنجازها ومشاريع تم إنجازها، ثم أيضا مشاريع مستقبلية مع منظمات دولية ومع قطاعات وزارية، ثم أيضا النظرة التقييمية وتتبع التحول والتطور الحاصل للتنوع البيولوجي في بلادنا لكي نتخذ كما قلنا القرار الصائب. أختم فأقول يعني المشكل ليس مشكل تقني، التقنيات موجودة، يمكن للإنسان أن يبدع تقنيات وحلول. المشكل ليس مشكل يعني حتى مالي. أنا أعتقد بأنه الحفاظ على البيئة ومواجهة التغيرات المناخية والحفاظ على التنوع البيولوجي ليس فقط لا بالعكس، إنه استثمار. اليوم عندما نتحدث عن الاقتصاد الأخضر فالاقتصاد الأخضر كله مربح، عندما نتحدث عن الطاقات المتجددة فالطاقات المتجددة كلها مربحة، حتى النفايات التي كنا نتصور بأنها يعني كلفة يعني أصبحت مصدر ثروة، يعني يمكن أن يعاد تدويرها وأن تتحول إلى ثروة وإلى خلق فرص شغل. يعني بمعنى أنه كل ما يتعلق بالبيئة وبالمناخ وبالتنوع البيولوجي لم يعد فقط النظر إليها ككلفة، ولكن ينظر إليها كاستثمار يمكن أن تكون جزء من
من القيمة المضافة التي نصنعها. وبالتالي أعتقد بأنه ليس هناك مشكل تقني، ليس هناك مشكل مالي، ما دام أن المشاريع مرتبطة بالتنوع البيولوجي يمكن أن تكون مربحة. اليوم الحفاظ على الغابات ليس فقط بإحاطة فيها بسياجات وبحراس، ولكن يمكن أن تتحول الغابات نفسها إلى اقتصاد، يعني هي اقتصاد ولكن إلى مجال لأنشطة متعددة يكون عائلها مالي ويكون عائلها اقتصادي ويكون عائلها اجتماعي. ولذلك نحن نعتقد بأنه بإمكاننا طبعا باستعمال هذه التقنيات بهذه الحلول بتوفير يعني البيزنس بلان بالنسبة للعدد من المشاريع، أعتقد يمكن أن نحاصر وأن نحدد من مخاطر التهديد الذي يعاني منه التحد التنوع البيولوجي. ويمكن ايضا ان يصبح هذا التنوع البيولوجي بهذه الاستثمارات كما قلت التقنيه والماليه والمشاريع التي يمكن ان تكون في المستقبل، يمكن ان يكون عائلها كبيرا على التنوع البيولوجي ولكن عائلها كبيرا في المجال الاجتماعي والمجال الاقتصادي. مره اخرى مرحبا بكم جميعا بكل المشاركين في هذه الندوه، وتشرف اذا اكون معكم في هذا الافتتاح، وانا انتظر ان شاء الله بعد هذه الندوه ان تكون خلاصات يعني لكي نضعها ضمن اهتمامات القطاع الوزاري قطاع البيئه، واكيد سيكون ضمن اهتمامات الحكومه ككل والمؤسسات التي تشتغل يعني قريبا من هذا المجال. شكرا لكم على متابعتكم، اتمنى لكم كامل التوفيق. شكرا سيدي على هذه الكلمه، ميرسي بوكو مسيو لو مينيستر بور سي مو لا بيوديفيرسيتي. ان افي est-ce que la solution à de nombreux défis du développement durable, avec l'importance de la richesse, de la diversité biologique et de la prise de conscience des avantages que les humains tirent de la préservation de cette diversité biologique. Et donc la responsabilité est à l'homme, à nous tous, pour relever ces défis. Nous n'avons pas de problème au niveau de moyens ou de techniques, donc nous devons investir en la biodiversité. Il a également rappelé que la pandémie de COVID-19 nous donne l'occasion de réexaminer notre relation avec la nature et de reconstruire un monde plus respectueux de l'environnement. Et de ce fait, plusieurs stratégies au niveau national, dont la stratégie nationale de développement durable, la SNDD, de nombreuses études ont été lancées pour faire face aux défis, face à la biodiversité au Maroc, comme par exemple la pollution des milieux marins par le plastique. Et à cela s'ajoutent beaucoup de programmes de préservation de la diversité biologique, de valorisation des milieux naturels et de restauration des écosystèmes agricoles, des services écosystémiques, avec différents partenaires techniques et financiers comme la FAO. Et l'importance revient à toutes les parties prenantes, que ce soit du public, du privé, des particuliers, pour la préservation de la biodiversité. Encore une fois, merci beaucoup, monsieur le ministre. Vous donnerez maintenant la parole aux Nations Unies, avec la présence de monsieur Claudio Chiarola, chargé de programme au secrétariat de la Convention sur la diversité biologique, qui sera suivi de la projection d'un message de monsieur le secrétaire général des Nations Unies à l'occasion de cette journée mondiale de la biodiversité. Claudio, c'est à toi. Merci beaucoup, Ali. Votre Excellence, Monsieur Aziz Rabah, le ministre de l'Énergie, des Mines et de l'Environnement, chers collègues, Madame et Monsieur. Aujourd'hui, c'est la Journée internationale de la diversité biologique. Permettez-moi tout d'abord d'offrir mes sincères remerciements aux hôtes pour avoir invité le secrétariat de la Convention sur la diversité biologique à célébrer cet événement avec vous. Parfois, les nouvelles semblent accablantes. La diversité de la vie sur notre riche planète décline plus que jamais dans l'histoire de l'humanité. 1 million d'espèces végétales et animales sont menacées d'extinction aujourd'hui. Les humains surutilisent la capacité de la Terre de plus de la moitié. Et la crise du COVID-19 a également permis de souligner à quel point la santé de la nature est essentielle au bien-être humain et au développement durable. Le moment est donc maintenant de changer notre rapport à la nature. En arrêtant la perte de la biodiversité, nous créons les conditions nécessaires pour atteindre les objectifs de développement durable, améliorer la santé humaine et faire face à l'urgence climatique en même temps. Participer avec vous
en guise de célébration de cette journée internationale de la biodiversité, et pour vous présenter un petit peu donc, ce que le département de l'environnement fait en matière donc, de préservation de la biodiversité et des services écosystémiques. Si vous le permettez, donc, j'ai préparé une petite présentation, juste le temps donc, de la partager avec vous. Vous voyez la présentation? Est-ce que la présentation est visible? On le voit bien. Non. Vous pouvez agrandir. Bon, alors je vais la mettre en mode diaporama. Très bien, donc je vais dans ma présentation donc donner un aperçu donc sur un bref aperçu sur la richesse nationale en matière de biodiversité. Je vais rappeler aussi donc les contours de la stratégie plan d'action nationale pour la biodiversité et les résultats aussi donc d'évaluation de cette stratégie avant de partager avec vous quelques chantiers en cours et réflexions au sein du département de l'environnement que Monsieur le ministre déjà donc il a cité donc dans son discours, et je terminerai par rappeler aussi donc le processus d'élaboration du cadre mondial de la biodiversité post 2020. Déjà je rappelle que le Maroc donc, abrite une diversité biologique qui est très riche et diversifiée, tant au plan faunistique et floristique qu'écosystémique. Donc, il occupe ainsi donc, la deuxième position en Méditerranée en termes de taux d'endémisme, avec plus de 24 000 espèces animales avec un taux d'endémisme de 11% et plus de 7 000 espèces végétales avec un taux d'endémisme de 20%. Le domaine forestier marocain qui s'étend donc sur une superficie de 9 millions d'hectares avec un taux moyen de couverture forestière du pays de l'ordre de 13%, et aussi donc notre pays dispose de 10 parcs nationaux et de 154 sites d'intérêt biologique et écologique qui représentent presque la totalité des écosystèmes naturels du pays et aussi 4 réserves de biosphère. Toutefois, donc, cette diversification donc, de la richesse biologique n'a pas été à l'abri donc, des menaces d'origine variée, telles que donc, les effets du changement climatique, la désertification, le surpâturage, etc. Et donc, pour atténuer donc, l'ampleur de ces menaces et inverser donc, la tendance de dégradation et renforcer la résilience des écosystèmes. Donc, la stratégie et plan d'action national pour la période 2016-2020 pour la diversité biologique révisée donc, s'est appuyée sur 6 thèmes stratégiques qui sont dédiés respectivement à la conservation des espèces, des écosystèmes et des services qu'ils rendent, à l'utilisation durable de la biodiversité et des ressources biologiques, à la contribution aussi donc à l'amélioration des conditions de vie de la population donc grâce à une mise en œuvre justement efficace, et aussi donc au renforcement de la gouvernance de la diversité biologique. Et Monsieur le ministre tout à l'heure donc il a évoqué donc la constitution donc d'une commission nationale de changement climatique et biodiversité. Il y a aussi donc l'axe concernant donc la promotion chez les citoyens et les citoyennes de la volonté de changer les comportements, et c'est une nécessité. Et aussi donc le dernier axe concerne donc la valorisation et l'amélioration de partage des connaissances sur la biodiversité nationale. Donc ces axes sont déclinés en 26 objectifs et 159 actions
qui ont été donc évaluées donc grâce à l'élaboration d'un rapport, donc le sixième de son genre, qui a été donc communiqué au secrétariat de la Convention sur la diversité biologique en 2019. Donc, en se basant aussi donc cette évaluation, donc elle a donné lieu aux résultats suivants. Donc, plus donc sur les 26 objectifs opérationnels qui ont été cités, donc 23 ont montré donc des progrès avancés ou sont en voie d'atteindre l'objectif fixé. Concernant aussi donc les 159 actions inscrites dans la stratégie plan d'action nationale de la biodiversité, donc 129 actions préconisées sont considérées comme efficaces, soit environ donc 81%. Donc certes, donc il y a un progrès noté donc en termes de volonté politique, mais il reste encore à fournir quelques efforts pour justement donc arriver à combler donc tous les objectifs. Alors, en se basant sur donc un benchmark international, donc nous avons lancé comme premier chantier donc l'évaluation de cette stratégie donc nationale et plan d'action de la biodiversité, en se préparant aussi donc au nouveau cadre mondial. Nous avons cette stratégie donc il a fait, comme j'ai dit donc l'objet d'une évaluation. Et donc, nous avons lancé une évaluation sur donc, la biodiversité nationale et les services écosystémiques en suivant donc, une approche écosystémique qui constitue justement, selon le benchmark international, un schéma préférentiel pour toutes les évaluations qui ont été faites par les autres pays. Et donc, nous avons suivi cette approche en mettant en place donc, 5 focus groups. Et je saisis cette occasion donc, pour féliciter et remercier aussi donc, les membres de ces focus groups pour leur travail et qualité donc, de leurs travaux. Je cite par exemple donc les groupes, le focus group sur les écosystèmes littoraux et marins, le focus group sur les écosystèmes terrestres, forestiers et périforestiers, les écosystèmes steppiques et pré-steppiques, et les écosystèmes de haute montagne et agro-écosystèmes, les écosystèmes désertiques et oisiens, les zones humides continentales, et aussi donc un focus group qui est dédié à la gouvernance et aux stratégies de conservation des écosystèmes marocains. Donc cette évaluation donc concerne le scope suivant. Il s'agit en fait de la caractérisation et l'évaluation des écosystèmes et de leurs services rendus. Aussi, il s'agit de la valorisation des études thématiques existantes ou en cours, traitant directement ou indirectement de la biodiversité d'une manière transversale ou directe. Et aussi, il s'agit d'une mise à jour des listes d'espèces de la biodiversité nationale. Donc, l'un des chantiers aussi donc, qui ont été cités dans le discours de M. le ministre, c'est aussi donc la mise en place d'un programme national donc de valorisation des milieux environnementaux, donc qui porte qui nous avons donc élaboré donc ce programme donc justement partant du constat que plusieurs sites écologiques et biologiques qui sont situés dans la zone urbaines et périurbaines donc sont menacées à l'échelle nationale. Et donc, nous avons mis en place ce programme justement avec l'objectif de restaurer donc les milieux naturels de la biodiversité, de valoriser et protéger les sites d'intérêt biologique et environnemental, et particulièrement les sites classés Ramsar, et aussi pour promouvoir l'éducation et la sensibilisation à l'environnement et au développement durable.
justement donc pour influencer donc le changement de comportement donc du citoyen. Et donc dans sa phase d'élaboration donc de ce programme, donc nous avons identifié 35 sites d'importance biologique et écologique en vue de leur réhabilitation et valorisation, en tenant bien sûr compte des enjeux écologiques, socio-économiques, des enjeux de développement territorial et en respectant aussi la répartition donc, territoriale et éco-géographique. Donc, le troisième chantier, il est dédié donc, au volet législatif et réglementaire régissant donc, le domaine de la biodiversité. Justement, donc, nous avons élaboré un projet de loi donc, sur l'accès aux ressources génétiques et le partage juste et équitable des avantages donc, découlant de l'utilisation donc, de ces ressources génétiques et aussi découlant des connaissances traditionnelles donc, relatives à ces ressources-là dans le cadre de la mise en œuvre du protocole de Nagoya. Et aussi donc au passage donc je profite de cette occasion pour vous informer que le ministère de l'Environnement a aussi donc élaboré un kit d'introduction à l'accès et au partage des avantages liés aux ressources génétiques, donc qui comprend à peu près six dépliants variés donc sur l'introduction de la PA donc au processus Nagoya, sur les mécanismes du processus de partage des bénéfices découlant des ressources génétiques, sur l'utilisation même des ressources génétiques, sur les connaissances aussi traditionnelles et sur les études de cas, donc sur la sensibilisation et sur le potentiel économique et découlant de la mise en place d'un mécanisme APA. Il y a aussi donc en consultation actuellement, nous sommes en train, nous avons lancé une consultation pour justement élaborer donc une note stratégique ou policy brief qui indique donc les modalités de déclinaison pratique de l'intégration de la biodiversité dans les politiques publiques et les différentes planifications, et aussi pour avoir des termes de référence justement pour le renforcement du dispositif relatif à la biodiversité et les services écosystémiques. Un autre chantier qui est celui-ci, donc il est en programmation. Donc, il s'agit aussi donc, de renforcer le cadre législatif relatif à tout ce qui est risque biotechnologique. Donc, un petit mot justement, donc, et un rappel sur le cadre mondial de la biodiversité pour l'après-2020. Et alors, comme vous le savez, donc, la stratégie internationale donc, pour la période 2011-2020 donc, est arrivée à son terme. Et donc, la communauté internationale donc, elle est en train donc, de préparer la nouvelle stratégie internationale post-2020. Et donc, c'est une décision qui a émané de la dernière COP, conférence des parties sur la diversité biologique, qui a eu lieu donc à Sharm el-Sheikh en Égypte. Et donc, cette décision, donc, elle a été adoptée pour justement préparer ce processus. Et aussi, elle avait décidé donc de créer donc un groupe de travail en intercession, donc à composition non limitée, pour soutenir la préparation de ce cadre. Ce cadre, il est donc ce groupe de travail, il est donc coprésidé par l'Ouganda et le Canada, donc un pays du Sud et un pays du Nord. Et la conférence des parties de Sharm el-Sheikh a aussi donné mandat aux organes subsidiaires de la Convention sur la diversité biologique, donc l'organe subsidiaire de suivi de mise en œuvre de la Convention et l'organe subsidiaire donc concernant donc le conseil technique et technologique dans sa 23e réunion donc l'année dernière, donc il a déjà identifié donc quatre objectifs globaux donc pour justement donc ce nouveau cadre, lesquels objectifs je peux les citer donc d'après donc le draft zéro donc de la
de cet organe subsidiaire. Il y a un objectif donc, qui est dédié donc, à la, donc, à la, donc, à la superficie, la connectivité et l'intégrité des écosystèmes naturels, donc, dans une logique d'augmentation. Les pourcentages donc, de cette augmentation ainsi que aussi donc, le nombre d'espèces menacées, ils sont en cours donc, de débat qui ont commencé donc, donc, lors de cette session, donc, la 24e session qui a commencé donc, donc, il y a à peu près une semaine et qui vont être étalées jusqu'au mi-juin. J'espère donc, nous espérons tous que donc, ça donnerait donc, des résultats pour justement être présenté et validé lors de la prochaine COP qui aura lieu en Chine. Donc, le deuxième objectif, ce sont donc les contributions de la nature au peuple qui devront être valorisées et préservées. Le troisième, il parle donc des avantages qui découlent de l'utilisation des ressources génétiques et leur partage de manière juste et équitable. Donc, c'est relatif au protocole de Nagoya. Et enfin, le quatrième objectif qui est relatif donc aux moyens de mise en œuvre, pour atteindre justement donc les buts et objectifs du cadre et leur disponibilité. Le groupe aussi donc, il a identifié une vingtaine de cibles qui sont axées donc sur l'action à échéance de 2030 et qui sont réparties donc entre les trois catégories de mesures suivantes, à savoir donc la réduction des menaces qui pèsent sur la biodiversité, la réponse aux besoins des populations grâce à l'utilisation durable et au partage des avantages, et aussi donc aux outils et solutions pour la mise en œuvre et pour l'intégration. Donc on voit bien donc ces trois catégories de mesures qui correspondent bien aux dimensions de la figure de la théorie du changement qui apparaît donc à droite de ce slide. Donc j'ai terminé avec ce slide et donc je suis disposé donc à échanger avec l'audience donc s'il y a des questions. La parole est à vous. Merci Sivraen. Merci Sirazi pour cette présentation. Et d'avoir respecté aussi le temps imparti, c'était extrêmement informatif. Vous avez rappelé la richesse de la biodiversité au Maroc, donc deuxième pays au taux d'entémisme le plus élevé dans la région méditerranée. Et vous avez aussi pu présenter quelque part les différents résultats de la SPANMEI, la stratégie et plan d'action nationale sur la biodiversité, qui ont été faits entre 2016 et 2020 avec différentes évaluations lancées, notamment sur la biodiversité nationale et les services écosystémiques. On salue notamment la présence des focus groupes dédiés qui ont permis de mettre à jour les listes d'espèces et la caractérisation des écosystèmes, des choses dont on a grandement besoin, ainsi que la valorisation des milieux environnementaux, notamment les cibles. Et aussi, vous avez souligné l'importance de renforcer l'arsenal juridique et le département a fait beaucoup de travail pour le développement notamment de la loi sur la PAP pour la mise en œuvre du protocole de Nagoya et ainsi que celui de Cartagena sur les risques biotechnologique qui est en programmation. Encore une fois, merci beaucoup Sirazi pour cette intervention. Nous allons passer maintenant à l'intervention de M. Mohamed Bachri, directeur de la stratégie et des partenariats à l'ANZOA, l'Agence nationale de développement des zones oisiennes et de l'art gagné, qui va nous parler de la biodiversité en zone oisienne. M. Bachri, la parole est à vous. Merci beaucoup. Est-ce que vous me donnez la main aussi pour partager mon exposé? Parce que je n'ai pas la main de partage. Voilà. Donc, je vais partager avec vous. Voilà. Très bien. Merci beaucoup, aussi, Ali, monsieur le ministre, monsieur le représentant du secrétariat de la biodiversité. Je suis ravi d'être parmi vous aujourd'hui pour célébrer cette journée et combien il est très important pour nous en tant qu'agence pour
le développement des zones oisiennes et de la gagner. Je vais essayer, à travers mon exposé, de vous présenter un petit peu l'agence à travers sa zone d'action, qui couvre deux réserves de biosphère très importantes au niveau des plus grandes et les plus anciennes de notre pays, à savoir la réserve de biosphère des oasis du sud du Maroc et la réserve de biosphère de l'Arganié. Et je vais terminer ainsi pour vous présenter trois cas de développement, d'action menée au niveau de ces réserves, trois cas de stratégie, trois politiques dans ces zones, trois projets très importants sur le terrain, et je terminerai par 10 ambitions que nous avons entrepris ces dernières années pour toujours en faveur de la protection et la conservation de la biodiversité au niveau national. Alors, je ne vais pas revenir sur ce slide parce qu'il a été évoqué par Sirazi plutôt, et qui a bien élucidé l'importance de notre pays en matière de biodiversité qui se trouve dans la zone méditerranéenne, qui constitue un hotspot en termes de priorité et de conservation. Donc, nous avons à peu près 27 1000 espèces identifiées, 11% endémiques, et 7000 espèces végétales, dont 25% endémiques. Aussi, la biodiversité au niveau de notre pays étant liée à trois ou quatre secteurs très importants sur le plan économique, ce qui donne une grande importance de l'influence des activités économiques sur la biodiversité et vice-versa. Notre économie dépend de la diversité et sa pérennité et son existence. Donc, dans ce sens, compte tenu de l'importance un petit peu de ces zones à biodiversité, à environnement fragile, notre pays a choisi de créer une agence dédiée à ces zones-là qui s'occupe de deux grandes réserves de biosphère, à savoir la réserve de biosphère de l'Arganié et la réserve de biosphère des oasis du sud du Maroc. Et ceci dans l'objectif de créer une certaine synergie entre les différentes interventions avec l'ensemble des acteurs locaux, aussi bien en ce qui concerne les corps des élus, les organismes concernés, les organismes étatiques, et ainsi de suite, et éviter l'effet des silos qui pourraient être préjudiciables pour la biodiversité dans certains cas. Donc, toujours dans le cadre de l'agence, qui montre une grande importance des espaces qui couvrent cette zone-là, qui joue un rôle aussi pour limiter un petit peu l'avancée de la désertification au niveau de ces zones-là et promouvoir, un développement durable qui pourra jouer un rôle très important pour la préservation et la conservation de la biodiversité. Quelques éléments encore davantage sur les zones protégées dans la zone d'action de l'agence. Nous avons en tout deux réserves de biosphère, comme je viens de le dire, quatre parcs nationaux dans cette zone d'action, 20 sites d'intérêt biologique et écologique et sept sites Ramsar. Donc, pour parler un petit peu de la réserve de l'Arganié, la réserve de l'Arganié comprend une grande richesse et diversité écosystémique et floristique et représente près du tiers de la flore totale du pays avec un niveau d'endémisme bien marqué. Et le plus emblématique, bien sûr, c'est l'Arganié comme arbre endémique qui occupe une place de 36% du terrain dans ces zones-là, bien sûr, avec l'agriculture et les forêts dans ces zones-là, d'autres formations forestières qui existent. La zone de la réserve de l'Arganié renferme, bien sûr, un certain nombre de faune et faire ressortir une biodiversité remarquable, comme j'ai dit, et une potentialité faunistique avec 70 espèces de mammifères qui existent dans ces zones-là, 174 espèces des oiseaux et 63 des amphibiens. Bien sûr, ces espèces sont menacées à un niveau très important, à 13,6% pour les mammifères et 25,4% pour les amphibiens et les reptiles. Pour la réserve de biosphère des oasis, c'est pratiquement à peu près la même chose. Donc, nous avons
à une groupe qui représente une relation avec la rareté des eaux, bien sûr, 50% des amphibiens, 54% des amphibiens qui sont dans le taux de représentativité au niveau des zones oisiennes, 66% des mammifères et 64% bien sûr pour les oiseaux, non compris nicheurs, non compris les espaces migrateurs. C'est une carte aussi qui représente la réserve de biosphère avec les différents emplacements les plus importants, les espèces les plus importantes et qui caractérisent cette zone, donc dans son détail, et qui montre l'importance, je dirais, de cette zone sur le plan, je dirais, biodiversité. C'est également c'est une zone où il y a beaucoup d'espèces qui sont menacées ou rares ou même endémiques. Donc, on est très au niveau 84% menacées et 44% qui sont rares ou endémiques. La même chose pour la flore. Donc, je dirais la végétation ici, elle est tout à fait particulière parce que nous en avons des espèces très importantes au niveau de la végétation. Et voilà une carte qui donne le détail de la répartition de cette végétation qui est très, très importante et qui est répertoriée et qui nous appartient à préserver. En plus de cette diversité, je dirais, de la faune et la flore sauvage, il y a une faune et une flore agricole très importante qui s'est développée, qui s'est créée au niveau de ces zones-là. Et je citerai certaines races qui sont spécifiques aux zones oisiennes, la race du Maine que vous connaissez tous, il n'existe que dans ces zones-là et qui s'est adaptée à ces zones-là et qui constitue un potentiel génétique animal très important. Je citerai d'autres races comme la race des délires dans la race des bovines, la race siroise et en dernier lieu, je n'oublierai pas la race. L'abeille jaune saharienne, et sur ce point-là, je vais revenir parce que c'est une race qui est en phase d'extinction, malgré qu'il dispose d'un potentiel très important en matière de production de miel et de résilience au niveau de ces zones-là. Également, sur le plan génétique dans les zones oisiennes, nous avons le parc le plus important au monde en matière de parc de bois, en matière de variété génétique des oasis, parce que nos oasis sont considérés comme des forêts, parce que là nous avons des populations au lieu d'avoir des variétés. Chaque arbre dans l'ancienne, je dirais, l'ancienne palmeraie constitue des individus à part et donc constitue un parc très important. Nous en avons aux alentours de 500 maintenant génotypes qui est déjà identifié et qui nécessite bien sûr des études par la suite pour une valorisation. Au vu de tout ce qui vient d'être dit et vient d'être présenté, la biodiversité connaît des pressions très importantes qu'on peut qualifier entre deux pressions, à savoir la pression anthropique qui est liée à l'activité humaine et la pression climatique que vous connaissez. Notre pays se trouve dans une zone très risqué sur le plan climatique et particulièrement la zone d'action de l'agence qui se trouve dans une zone, comme je vais expliquer, très en difficulté par rapport au changement climatique et qui connaît davantage, comme l'a été stipulé par monsieur le ministre, cette situation continue à être je dirais, d'empirer du jour en jour, et donc qu'il nous appartient tous à trouver, à juguler et à trouver des solutions. Alors, il y a une conclusion qui a été présentée par les études de l'IRS, l'Institut Royal des Études Stratégiques. Il y a près de 22% de la biodiversité nationale qui risque de disparaître à l'horizon 2050. Donc, c'est un chiffre qui est très, très important et qu'il faudra qu'on prenne en considération dans nos politiques de développement dans ces zones-là. Donc, comme j'ai dit, notre zone d'intervention se trouve dans un climat à prédominance désertique et un climat subdésertique et je dirais très peu qui sont des climats méditerranéens ou montagnards, et ce qui met en difficulté le développement et le maintien de tous
tout ce qui est vivant dans ces zones-là, aussi bien flore comme faune. Donc, même au niveau des études de perspective, les zones humides connaissent une réduction très, très importante, comme vous le voyez. Les zones humides et les zones subhumides se rétrécissent, sont rétrécies jusqu'à 2020. Et même dans le futur, les augmentations de la température sur la carte nationale, ce n'est pas très réduisant. Et il faudrait qu'on s'arme dès maintenant pour faire face à des changements très importants sur le plan climatique. Donc, une augmentation qui varie entre 2 et 4 degrés sur la plupart du territoire national et une réduction des pluviométries qui s'articule entre 20 et 80%, ce qui va engendrer, bien sûr, des impacts très importants sur la biodiversité en premier lieu, bien sûr aussi sur l'économie dans ces zones-là. Donc, pour préserver cette biodiversité, l'approche qui a été prônée par notre pays, c'est en créant l'agence et bien sûr par le rôle du ministère de l'Environnement, c'est de trouver une politique holistique qui intègre l'ensemble des interventions sectorielles et qui prône également une approche de développement durable dans ces zones-là, dont l'homme constitue le cœur de l'équation, c'est-à-dire c'est avec l'homme et c'est pour l'homme que nous faisons nous mettons en place une politique de développement intégrée. Et comme il a été souligné par M. le ministre, la solution, c'est l'homme. C'est l'homme, c'est là où il y a la solution. Donc, notre stratégie en tant qu'agence s'est articulée dès le début autour de développement humain en premier lieu, c'est-à-dire faire accéder les habitants locaux à tous les moyens pour assurer une vie décente. Donc, un premier axe, c'est une certaine mise à niveau de l'ensemble des indicateurs sociaux. Un deuxième lieu, mettre en place un dispositif économique qui permettra de créer la richesse à partir des ressources naturelles et d'une économie compétitive, c'est-à-dire se basant sur les spécificités de ces zones-là et combien elles sont nombreuses, les possibilités de développement dans ces zones-là, s'appuyant sur les valorisations des produits agricoles qui n'existent que dans ces zones-là et sur lesquelles l'on doit bien travailler avec l'intervention du ministère de l'Agriculture à travers des différentes stratégies que je vais revenir par la suite. Donc, il y a aussi tout ce qui est paysage et tout ce qui est culturel et dont la zone qui est très riche dans ce sens-là et bien sûr les ressources minières dont regorge également cette zone. Alors, tout cela dans un cadre, je dirais, préservé en matière de l'environnement, optimisation de la ressource hydrique, c'est très important pour sa gestion de l'utilisation de la ressource hydrique et ça, pardon, merci d'entamer la dernière, la fin de votre présentation. Merci. D'accord. Je vais demander 2 ou 3 minutes parce que vous avez gagné 3 ou 4 minutes au début. Donc, je termine par le dernier axe qui est très important sur l'environnement et c'est qui s'articule autour de 3 dossiers, à savoir les ressources hydriques, la lutte contre la dégradation des sols et surtout la lutte contre la dégradation de la biodiversité. Je citerai également la nouvelle stratégie de l'agriculture qui prend en considération l'homme également au cœur de l'équation et c'est-à-dire permettre aux habitants locaux d'avoir accès aux moyens nécessaires pour une vie décente et surtout assurer une ciblage des territoires les plus vulnérables pour assurer leur pérennisation. La troisième stratégie très importante également concerne les forêts, et ça, Monsieur le ministre en a parlé, c'est une nouvelle approche qui est prônée au niveau de la forêt, c'est d'inclure l'approche participative et l'homme local pour qu'il soit responsabilisé et soit un acteur pour le développement et pour la préservation de ses ressources. J'allais encore plus vite, j'allais parler de 2 ou 3 projets sur le terrain. Le projet d'adaptation au changement climatique, c'est un projet, donc le problème
climatique. Il faudrait qu'on le traite d'une manière globale et ciblée parce qu'il fait partie des problèmes qui ne permettent pas le développement et la conservation de la biodiversité. Le deuxième projet également avec le fonds vert concernant l'organiculture, et donc vu un peu la pression qu'il y a sur la demande qui est sur l'huile de l'agriculture, le projet qui vise aussi bien l'atténuation que l'adaptation, il permet la réalisation de 10 000 hectares qui va s'inscrire dans un cadre d'un programme de 50 000 hectares identifié dans le cadre de NAMA. J'allais encore plus vite pour évoquer en dernier lieu, si vous le permettez, le projet que M. le ministre a voulu bien citer, qui est réalisé par l'AFAO, qui est financé par le FEM. C'est le projet OASIL, qui a aussi des composantes très importantes pour l'évaluation de la biodiversité et la préservation de la biodiversité dans les zones oisiennes. Je ne vais pas entrer dans les détails. Un projet qui nous tient tous à cœur dans le cadre de ce projet, c'est la sauvegarde de l'abeille jaune. L'abeille jaune est en cours de distinction au sud du Maroc, et donc le projet va nous permettre de mettre en place un centre technique de préservation et de développement de l'abeille jaune, qui sera un centre technique futur pour la région et pour peut-être toute l'Afrique du Nord et toute l'Afrique, pourquoi pas. Donc, je termine par un autre aspect très important pour conserver la biodiversité agricole. C'est un système ingénieux du patrimoine agricole mondial. C'est une initiative de la FAO. Et pour cela, nous avons déjà inscrit deux périmètres, celui d'Emile Chil et celui d'Ait Mansour Ait Souab, dans la zone de l'Arganié, et nous avons trois autres sites en cours de préparation pour qu'il ait ce label-là qui est très important pour la préservation de tout ce qui est diversité génétique au niveau de l'agriculture. C'est très important. Je dirais un petit mot sur l'échelle internationale. Notre pays a présenté une initiative Oasis durable lors de la COP22. Cette initiative pour les oasis consiste en un effort de mettre une synergie entre les efforts et d'échanges entre les différents pays où existent les oasis afin d'assurer une reconnaissance de ces espaces et une préservation de ces espaces et assurer le développement, parce que nous sommes convaincus que le développement durable, c'est le seul et le meilleur moyen de conserver et de préserver ces espaces-là. Cette initiative a été soutenue par des organismes internationaux, l'ensemble des organismes des Nations Unies, et à l'échelle nationale et internationale, par d'éminentes personnalités. Je ne rentre pas dans les détails. L'avant-dernier slide, les trois objectifs de cette initiative, c'est la création d'une alliance internationale au titre de cette initiative, c'est la création d'une structure, bien sûr, sous l'égide des Nations Unies, d'une structure chargée de mettre en œuvre ces objectifs, et troisièmement, faire en sorte que des fonds soient dédiés à ces espaces-là, parce que nous considérons les espaces oisiens qu'ils sont menacés autant que les pays insulaires ou les zones insulaires. Une augmentation de 1 à 1,5 degré risque d'effacer un certain nombre d'oasis sur notre planète. Je vous invite chaque année à une célébration le 10 mai. Nous avons célébré cette année le 10 mai, une journée mondiale sur l'Arganié, et nous sommes en train de mettre en place un centre national de l'Arganié pour que tout le savoir soit collecter à ce niveau-là et bien sûr mettre en place la richesse de ces espaces. Merci de votre attention. Je suis désolé, c'est Ali, si j'ai grignoté un petit peu parce que je sais que vous en avez un petit peu plus et c'est pourquoi j'ai osé de prendre de votre temps. Merci beaucoup. Merci à tout le monde de votre attention. Je suis à votre disposition. Merci beaucoup, Chérie, pour votre présentation. Vous avez pu rester dans les limites du temps maximal, donc tout va bien. Et merci encore pour ces éléments pertinents pour présenter l'ANZOWA, qui couvre donc les biosphères des oasis du sud du Maroc et la biosphère de l'Arganié, et qui présente un fort taux d'endémisme sur plus de 40% du territoire marocain. C'est important, vous avez souligné que notre économie dépend de la biodiversité, mais qu'elle connaît de fortes pressions, que ce soit la pression climatique ou la pression qui est liée à l'activité humaine.
Et donc, cette forte taux de menace sur la biodiversité, on a vu plus de 80% de certaines plantes dans les biosphères, 22% de la biodiversité nationale qui risque de disparaître à l'horizon 2050. Donc, c'est très important de préserver notre riche patrimoine, notamment le patrimoine génétique, comme vous avez pu l'illustrer avec les palmiers dattiers, et les différentes pratiques d'ANSOIS qui ont été présentées pour les actions stratégiques pour avoir un territoire attractif, compétitif et bien préservé, pour contribuer à la préservation de la biodiversité, notamment la promotion de l'agriculture solidaire, les nouvelles stratégies du secteur forestier, le projet de soutien à l'organaculture, qui revêt une grande importance, et comme vous l'avez souligné, car nous venons de récemment célébrer la première journée internationale de l'organier. Merci beaucoup, Sidi Bouchri. Nous allons donc maintenant passer au monde académique, avec une présentation par le professeur Mohamed Fekhaoui, directeur de l'Institut scientifique de l'Université Mohamed V à Rabat, et qui va nous parler du rôle de l'Institut scientifique et ses 100 ans de recherche pour la connaissance et la conservation de la biodiversité. Professeur, la parole est à vous. Merci, c'est Ali. Donc, je tiens tout d'abord à monsieur le ministre, monsieur le directeur Razi, les responsables de différents départements, pour leur invitation afin que, bon, comme vous avez dit, les institutions académiques puissent apporter donc leur point de vue sur cette problématique. Et je sais que donc, c'est une journée qui est très importante, c'est une journée de mise. Donc, mis à niveau des avancements qui ont été réalisés au niveau de la biodiversité. Et Dieu sait que le département de l'environnement, il a franchi des étapes très, très importantes dans la connaissance, dans la gestion. Il reste encore un petit effort, mais bon, je crois qu'on est maintenant bien outillé pour pouvoir donc aller à l'avant. Et ma présentation, donc, comme vous l'avez signalé, ça concerne le rôle d'institut dans cette problématique de la biodiversité. Et éventuellement, à travers mon intervention, vous allez comprendre comme quoi donc, on est toujours dans la vocation, parce que la vocation de l'Institut, c'est ça. C'est l'inventaire, c'est inventorier la faune, la flore, tout ce qui est donc géologie, constitue des collections d'un muséum d'histoire naturelle et éventuellement donc éditer. Et c'est ça, disons, le point fort. Malheureusement que pas mal de départements en trouvent parfois, puisque l'information maintenant doit être accessible par la loi. Et dans le passé, ça, c'était une vision de l'Institut, c'est-à-dire l'information élaborée dans l'Institut, on devrait la rendre, disons, accessible par l'édition de documents. Et Dieu sait qu'à travers donc, et ça, c'est pour montrer que l'Institut, quand même, il est doté d'un certain nombre d'observatoires qui sont répartis à l'échelle nationale et qui permettent, bien sûr, aux différents chercheurs de pouvoir aller se loger, explorer. Et ça aussi, ça nous a permis un peu de mieux explorer donc, l'ensemble du territoire national. Mais bon, comme j'ai dit, l'édition de l'Institut, c'est une édition quand même qui est bien fournie, très importante, parce qu'il a été créé avec l'Institut. Et là, donc, le service d'édition, il a été créé en 1920. 1977, donc, c'était les publications de l'Institut. Et actuellement, donc, il y a eu quelques changements, au point que maintenant, on a des revues quand même indexées et de revues non indexées et qui sont accessibles au niveau du site de l'information. Toute l'information, donc, maintenant, il est accessible au niveau du site de l'Institut. Donc, pour ce qui est de la contribution, et c'est ça la plus importante, regardez au niveau de la botanique, depuis la création de l'Institut, le nombre de documents qui a été élaboré. Depuis 1923 jusqu'à 1988, il y avait la flore du Maroc, 1923. 24, en passant par 1930, 1954 sauvages. Et il faut dire que l'Institut, il avait une très bonne contribution dans la connaissance de la biodiversité à travers donc son existence. Et ça continue. Donc, pour ce qui est de la flore, vous voyez donc actuellement, donc on est au niveau quand même, il y a une très bonne contribution par l'édition de la flore pratique du Maroc, les trois volumes. Également, actuellement, on est sur le livre rouge par votre contribution par le département de l'environnement qui est au niveau édition. Il y a également un autre travail sur les micro-algues d'eau douce. Et ça, c'est un travail qui est très intéressant parce que
C'est un des aspects que parfois on néglige au niveau de la connaissance de notre biodiversité, surtout qu'il y a peu d'informations sur les algues rouges, sur le zooplancton des barrages. Ça aussi, c'est un aspect sur lequel il faut donner beaucoup plus d'attention. Il y a aussi donc un certain nombre de databases qu'on a mis en place et qui sont accessibles sur tout ce qui est données floristiques. Il y a également donc pour les algues, pour la flore bactérienne, il y a énormément de documents qui sont à la disposition des chercheurs qui sont au niveau de l'Institut depuis 1972-75 et ça continue. Et pour ce qui est des vertébrés également, il y a beaucoup de données, d'informations, documents qui sont accessibles et qui sont à l'origine de la connaissance des vertébrés, que ce soit pour le serpent, que ce soit pour les batraciens, que ce soit pour les mammifères. Par exemple, vous avez le premier document sur les mammifères fossiles, était édité en 1938 par l'Institut. Il y a celui de Panos sur les mammifères du Maroc en 1957. Il y a également le catalogue de 86 sur les mammifères du Maroc. Et bien sûr, il y a un autre travail, celui du 2015, c'est l'approche intégrative de la sixième extinction. C'est l'influence de l'installation de l'homme moderne au Maroc sur l'évolution de la biodiversité de petits vertébrés terrestres. Et ça, c'est un document qui est très intéressant, qui a été élaboré avec le Muséum de Paris sur l'approche de la sixième extinction et qui a été donc approché par différents aspects. Il y a également l'ornithologie. Et donc, l'ornithologie, et là, on voit très bien que comme quoi, c'est assez fourni. Depuis 1924, la première contribution donc, ornithologique jusqu'à 2018. Et il faut dire que c'est un aspect pour lequel donc, on a concentré beaucoup d'efforts avec une bonne équipe, avec tout un recensement qui continue depuis le premier recensement de 1953 jusqu'à le dernier en 2017. Et ça continue donc avec l'édition de documents qui sont accessibles, donc des documents qui sont là sur le recensement des oiseaux et qui sont accessibles. Il faut dire que donc il y a une grande base de données concernant donc tout l'aspect ornithologique au Maroc. Et éventuellement, il y a aussi les poissons. Les poissons aussi, donc une très belle contribution de l'Institut depuis 1921 pour les poissons d'eau douce, jusqu'à un travail que j'ai réalisé avec certains collègues sur la biodiversité piscicole et aquacole des parcs nationaux de la Cédrée de l'Atlas, donc dans lesquels on a trouvé presque 6 espèces nouvelles pour la science au niveau de ce travail. Il y a l'autre travail, celui de la truite fario, c'est un travail qui est très intéressant, qui est édité en 2018. Pour les invertébrés, donc là aussi, il y a une très belle contribution depuis 1930 jusqu'à actuellement. Actuellement, donc, il y a un très grand travail sur l'entomofaune du chêne vert en 2008. Il y a les insectes du cerf de l'Atlas en 2013. Il y a également, donc, sur les invertébrés, l'Atlas des moustiques de Madame Bouchra Tarari avec Siddaki, bien sûr, en partant de tout ce qui a été édité auparavant. Le dernier, donc, c'est le catalogue des coléoptères de la région orientale du Maroc. Et tout ceci pour montrer quand même qu'il y a une très forte contribution de l'Institut dans la connaissance de cette biodiversité. Pour les invertés aquatiques, n'en parlons pas également, donc depuis 1931 jusqu'à 2017, sur le catalogue illustré de Macron, 20 de la baie de Wedlow. Donc là, vous voyez, donc, c'est très important comme base de données depuis la création de l'Institut jusqu'à actuellement. Et il faut dire donc, en plus de cet aspect de recherche et de contribution, l'Institut également est doté d'un muséum d'histoire naturelle, dont l'objectif est la communication et la sensibilisation pour la conservation. D'ailleurs, donc, c'est lui qui a créé l'Institut et dans lequel donc, on expose un certain nombre de spécimens. Mais le rôle, c'est un rôle culturel et pédagogique. Et chaque année, donc, il draine des centaines de personnes entre chercheurs, enseignants, étudiants, et pour lesquels, donc, le plus important, c'est leur inculquer cet esprit et cette conscience de l'importance et respect de l'environnement pour préserver ce patrimoine naturel. Et c'est ça le rôle, en fait. C'est un rôle éducatif. Donc, en plus du rôle scientifique, il y a ce rôle éducatif dans lequel on ne ménage aucun effort pour qu'on puisse, donc, pour les générations, leur montrer, leur inculquer cette notion de préservation et de,
L'Institut, donc, bon, je ne vais pas s'attarder, c'est quand même c'est un patrimoine qui est très riche et diversifié. Il y a le patrimoine faunistique, hein, vous savez, il y a presque 250 000 spécimens qui représentent presque toutes les collections amphibiens, reptiles, oiseaux, poissons, mammifères, et qui est très diversifié et qu'on est en train de valoriser. Ce n'est pas uniquement on les met dans les tiroirs, mais c'est à travers ces collections qu'on a pu quand même mettre en évidence un certain nombre de nouvelles pour le Maroc, et même pour la science. Il y a tout le patrimoine naturel forestier. Là aussi, donc, l'herbier de Rabat, c'est un herbier qui est très important. Il y a au moins, il renferme 1500 spécimens avec 1200 types d'Afrique du Nord, 2000 taxons remarquables et 3200 espèces de lichens, 500 espèces bryophytes. Donc, et si vous voulez, donc, c'est un herbier qui est très intéressant, très important. Et l'effort, donc, tout l'effort est consacré dans la conservation avec l'édition d'un certain nombre de documents, bien sûr. Il y a le patrimoine géologique. Bon, c'était pour montrer quand même, il n'y a pas que la faune et la flore. Il y a même un patrimoine géologique qui est très important dans lequel, donc, on avait édité l'atlas géologique, donc, de l'Institut. Pour la contribution de l'Institut dans cette biodiversité, il faut dire que l'Institut, il a contribué énormément dans tous les programmes de cette diversité biologique. Et là, l'Institut a contribué au niveau de la phase d'évaluation. Au niveau, donc, six documents sur les 15 ont été, donc, si vous voulez, suivis par les gens de l'Institut. Au niveau, donc, le plan stratégique, également l'implication de l'Institut dans le plan, dans cette problématique. Au niveau de la surveillance et la stratégie qui est coordonnée par l'Institut scientifique, au niveau des rapports nationaux, il y a eu l'implication de l'Institut scientifique. Donc, ça veut dire que tous les produits, on voit très bien que l'Institut a une bonne implication dans tous les programmes qui sont élaborés par le département de l'environnement. Il y a également un autre aspect sur lequel je n'ai pas voulu trop, je n'ai pas laissé tomber, c'est l'enjeu stratégique, bien sûr, de ces collections. Pour le moment, donc, on s'est mis comme stratégie et des actions qui ont été entreprises, c'est l'informatisation et l'élaboration des données pour une meilleure accessibilité. Donc, c'est un chantier pour lequel il est devenu prioritaire au niveau de l'Institut. Et avec la mise en place de la numérisation et la base de données. Donc, nous avons acquis tout le matériel pour pouvoir numériser toutes les collections, le patrimoine de l'Institut scientifique avec la base de données sur les oiseaux, la flore et ainsi de suite. Nous avons également mis en place ce qu'on appelle une charte de gestion et d'utilisation, parce que c'est très important, et un système d'informatique. Donc, tout ceci pour montrer que les collections de référence restent, si vous voulez, un enjeu primordial pour l'Institut, puis qui représente. Et là, à titre d'exemple, ces collections, ils nous ont permis, par exemple, de mettre en évidence 23 espèces nouvelles pour la science, au niveau de tout ce qui est insectes, les immunotères. C'est un travail qui a été réalisé par des collègues depuis 1901-2019. Donc, nous avons révisé toutes ces collections et nous avons pu quand même mettre en évidence 23 espèces nouvelles pour la science. Également pour les immunotères, 11 taxons et également il y a plusieurs espèces nouvelles. De même, pour la collection des bivalves, là aussi, donc, il a été révisé par des collègues dont Syl Ramizi et autres personnes. Ils ont pu quand même mettre en évidence plusieurs espèces nouvelles. Pour les araignées, également 8 espèces qui sont nouvelles pour la science. Pour les araignées, il y a un travail qui va sortir à peu près, il y a 1000 espèces d'araignées, un catalogue qui est en train d'être élaboré par le professeur Ben Halima, et qui vraiment c'est un travail extraordinaire sur les araignées. Il y a un travail donc qui a été réalisé par un collègue sur 646 spécimens et pour lesquels donc on a mis en place plusieurs. Il vous reste une minute si vous pouviez conclure. Conclure, ça va être difficile, mais bon, je vais parler d'un aspect qui est assez intéressant, celui de tout ce qui est enjeu génétique, mise en place d'un ce qu'on appelle un code génétique. Et là donc il y a un programme qui était en élaboration avec l'IRD, avec la faculté des sciences. C'est ce qu'on appelle les cartes code-barre de toutes les espèces. Au vu de l'importance, je vais aller à un aspect, je ne vais pas trop m'attarder donc, sur certains aspects, mais
pour vous montrer l'importance qui entre dans le protocole de Nogueira, c'est-à-dire l'accès aux ressources génétiques. Et vous connaissez très bien que le partage juste et équitable est des avantages qui peuvent découler. Parce qu'avec un écaille de poisson, on peut fabriquer énormément de choses. Énormément. C'est-à-dire qu'on peut capitaliser cet aspect. Et ça, c'est un aspect qu'il ne faut pas négliger. Donc, on écoule, par exemple, bon, malheureusement, on n'en a pas beaucoup de temps, mais 2 millions de tonnes par an de poisson, alors que des déchets d'une seule sardine, on peut extraire des médicaments, on peut extraire énormément de choses. Ça aussi, c'est un aspect. Également, c'est un des aspects pour lesquels on peut créer des emplois, on peut promouvoir dimension genre, exemple, la création, par exemple, ici, à partir de déchets de poissons, et la création donc d'une association coopérative. Et ça, c'est un exemple à partir donc de la valorisation de déchets des poissons. Et enfin, donc, peut-être moins de tonnage et plus de valorisation et moins d'érosion du patrimoine. Et c'est un modèle d'équilibre absolu. Encore faut-il en découvrir les secrets. Et je vous remercie, mesdames et messieurs. Merci beaucoup, professeur Fakhawi. Vraiment, c'était une excellente intervention. Je vous remercie d'avoir rappelé la forte contribution de l'Institut au savoir et aux connaissances sur la biodiversité au Maroc. Effectivement, depuis 1920, on a vu les nombreuses contributions, articles scientifiques, documents qui ont été élaborés par l'Institut, une excellente contribution à la connaissance de la biodiversité, le grand travail que vous avez fait en matière de zoologie sur les serpents, batraciens, mammifères, tous les nombreux ouvrages publiés, les efforts de recensement des oiseaux, la forte contribution à l'ornithologie du Maroc, les travaux sur les poissons et les invertébrés qui remontent même jusqu'à 1930 à aujourd'hui. C'est vraiment impressionnant, tous les catalogues d'insectes. Et aussi, tout particulièrement, l'aide à la sensibilisation, la communication et à l'éducation environnementale qu'apporte l'Institut avec le Musée d'histoire naturelle du Maroc, qui aide à prendre conscience et souligner l'effort et l'intérêt qui doivent être apportés à la conservation de la biodiversité. Je vous remercie aussi d'avoir rappelé les enjeux économiques de l'utilisation durable de la biodiversité grâce à la recherche de notre patrimoine génétique en matière de biodiversité. Et aussi, vous avez souligné l'importance des bases de données qui ont été élaborées, un point important pour l'accessibilité des données à travers la numérisation ou la création de codes-barres des espèces, qui est un enjeu important actuellement. Encore une fois, merci pour votre intervention. Nous allons maintenant passer à explorer le rôle de la population locale grâce à une intervention de Mme Bedia Assami, coordinatrice nationale du programme de microfinancement de Fonds pour l'environnement mondial et du PNUD pour les aires et territoires du patrimoine communautaire. Donc, Mme Assami, chers collègues, la parole est à vous. Chers partenaires, collègues et amis, bonjour. Je vous remercie pour votre invitation à ce webinaire qui porte sur la célébration de la Journée internationale de la biodiversité. Comme M. Brian l'a souligné, ma présentation portera sur les APAC et comment cette pratique ou cette modalité constitue-t-elle une solution pour la conservation de la biodiversité. C'est une initiative qui vient d'être introduite au Maroc avec le soutien du PNUD à travers le programme de microfinancement du Fonds pour l'environnement mondial, mais aussi avec le soutien de nos partenaires institutionnels, notamment le département de l'environnement à travers le point focal du GEF. Alors, qu'est-ce que c'est que les APAC ou une APAC? Une APAC est une abréviation pour désigner aires et territoires du patrimoine communautaire. Selon la définition de l'IUCN, il s'agit tout simplement d'écosystèmes naturels qui sont porteurs de valeurs significatives de biodiversité, c'est-à-dire des écosystèmes avec une biodiversité significative, importante, menacée ou remarquable, et aussi un écosystème avec des bénéfices écologiques. Mais cet écosystème est volontairement géré par une population locale selon des règles ou des pratiques culturelles ou traditionnelles qui ont démontré leur impact en termes de conservation de la biodiversité.
Alors, pour ce qui est des APAC, il faut qu'il y ait trois composantes essentielles. D'abord, une population ou une communauté locale. Ensuite, une aire naturelle, un écosystème avec des espèces importantes. Par la suite, ou finalement, il faut que la population locale ait déjà mis en place des lois, des pratiques traditionnelles qui régulent l'accès et l'utilisation de ces ressources naturelles pour un objectif de conservation, mais aussi pour un objectif aussi de sécurité alimentaire. Les APAC font aussi partie des quatre modes de gouvernance des aires protégées définis par l'IUCN, qui sont la gouvernance par l'environnement, à l'instar des parcs nationaux, ou bien la gouvernance partagée ou privée, qui existe dans d'autres pays, mais pas au Maroc. Et finalement, il y a cette gouvernance par les populations locales, et dans cette rubrique-là s'insèrent les APAC qui sont les aires du patrimoine communautaire. Les APAC bénéficient également actuellement d'une reconnaissance par les instances internationales, notamment avec l'adoption du cadre Aichi de la CDB en 2010. Il y a eu un changement de paradigme selon la façon avec laquelle il faut s'attaquer à la conservation de la biodiversité. Donc, ces instruments, bien ces politiques, reconnaissent et encouragent le rôle essentiel que peuvent jouer les populations en matière de conservation de la biodiversité, des ressources naturelles de manière générale, notamment à travers les APAC qui permettent à la population de poursuivre la consolidation des pratiques traditionnelles de conservation. Alors maintenant, pourquoi soutenir les APAC et pourquoi les APAC sont une solution pour la biodiversité? Parce que les APAC conservent la nature. Ils permettent de mettre en place une connexion entre la population et un écosystème qui va constituer qui va représenter quelque chose d'important pour la population jusqu'au point de la pousser à mettre en place des pratiques qui régulent son utilisation et surtout d'assurer la durabilité de son utilisation. Aussi, à travers le monde, la couverture des APAC est estimée à 23% des aires terrestres et marines, donc un peu plus que la couverture par les aires protégées officielles. Les APAC existent partout dans le monde et aussi au Maroc. Je vais présenter par la suite les APAC qui ont été identifiés pour le cas du Maroc. Ça a toujours existé. Les pratiques traditionnelles de conservation, ça a toujours existé, mais c'est quelque chose qui n'a pas été intégré dans ce concept ou cette dénomination APAC. Les APAC, non seulement permettent la conservation de la biodiversité, mais ils permettent aussi aux communautés locales de s'adapter au changement climatique et de développer une certaine résilience par rapport aux sécheresses ou par rapport aux inondations. Ça a été démontré que conserver la biodiversité, les ressources naturelles ou assurer une bonne santé d'un écosystème, c'est quelque chose qui contribue également à renforcer la résilience et la capacité de réponse au changement climatique au niveau local et principalement aussi à renforcer la sécurité alimentaire et renforcer les moyens de subsistance locale des populations. Pourquoi il est important de soutenir maintenant les APAC au Maroc? Ça a été souligné et mis en avant par les collègues qui m'ont précédé, qui ont parlé de l'importance de la biodiversité au Maroc, aussi de l'importance de nos politiques. On a beaucoup de politiques, beaucoup de stratégies qui soutiennent les pratiques traditionnelles de conservation. Et on a aussi au Maroc une richesse de pratiques et de modes de gestion culturelle et traditionnelle qui préservent la biodiversité. Toutefois, à travers le travail que nous avons effectué au Maroc sur cette question d'APAC, nous avons constaté à travers les différents projets que nous avons développés et les ateliers de planification, de travail avec les différents acteurs, que la majorité des pratiques de conservation traditionnelle sont menacées par plusieurs facteurs, principalement la migration des jeunes
et le manque de transfert intergénérationnel. Ça, ce problème a été vraiment signalé par tous les partenaires locaux avec lesquels nous avons initié des ateliers de consultation, de diagnostic pour identifier les potentialités et les menaces des APAC. Donc, il y a un manque de transfert intergénérationnel et ces pratiques sont en déperdition. S'ajoutent à cela aussi donc, quelques contraintes aussi environnementales comme les changements climatiques ou comme la déforestation et la surexploitation des ressources. Alors, dans ce contexte, donc, le Maroc, à travers le PNUD et ses partenaires, a lancé une initiative depuis 2016 de soutien aux APAC qui vise principalement à créer un cadre favorable pour que tous les partenaires puissent apporter un appui approprié à ces territoires et les considérer comme une solution durable pour la biodiversité. Alors, l'approche que nous avons adoptée pour introduire ce concept de soutien aux APAC au Maroc est une approche en deux étapes. D'abord, nous avons travaillé sur le terrain avec les ONG, les associations communautaires de base et avec les administrations aussi locales pour identifier les APAC emblématiques sur lesquels un travail de caractérisation, de diagnostic, mais aussi d'identification des pratiques traditionnelles de conservation qui pourraient être soutenues a été fait. Et par la suite, nous avons utilisé les connaissances et les informations et les expériences issues de ces projets de terrain pour réaliser un travail au niveau national qui nous a permis de dresser un document ou bien une réalité nationale, une réalité du Maroc par rapport aux APAC. Comme je l'ai déjà précisé, donc c'est un processus qui a été participatif, qui a inclus le soutien aux projets concrets de terrain, de soutien aux APAC, mais aussi beaucoup d'ateliers de renforcement de capacités selon un matériel qui est conçu au niveau international par des organismes spécialisés comme le consortium des APAC ou bien l'IUCN, qui nous a beaucoup aidé à introduire ce concept au Maroc. Il y a eu cette production de la réalité nationale et en parallèle, un travail qui a porté sur l'analyse des lois existantes et jusqu'à quelle mesure elle peut encourager ou faciliter le soutien aux aires et territoires du patrimoine communautaire. Alors, concrètement, nous avons d'abord soutenu 11 projets sur le terrain avec une enveloppe budgétaire de 400 000 $ et actuellement, nous sommes en train de l'élargir l'appui à de nouveaux projets avec une enveloppe complémentaire de 300 000 $. Alors, tous les projets soutenus en matière d'APAC s'articulent autour de 5 composantes principales. D'abord, la caractérisation. La caractérisation, une fois une APAC est définie et elle répond aux 3 critères, c'est-à-dire il y a une population, un écosystème ou un territoire avec une biodiversité importante et il y a des pratiques et des lois locales, des lois communautaires ou des règles communautaires qui assurent la conservation donc des ressources naturelles de la biodiversité. Il faut procéder à la caractérisation. La caractérisation consiste d'abord à l'établissement d'un inventaire de la biodiversité et de l'état de la biodiversité, mais aussi des différents services écosystémiques et comment des différentes pratiques et des différentes règles coutumières toujours existantes et qui permettent de mieux exploiter la biodiversité. Et par la suite, il y a un travail aussi profond pour voir comment les pratiques existantes contribuent à la conservation de la biodiversité. Il y a eu aussi un travail de cartographie pour délimiter le territoire, ses frontières, un autre travail qui a porté sur l'analyse des potentialités, mais aussi des menaces de la PAC à travers l'application d'un outil très précis qui s'appelle l'indice de sécurité et de résilience de la PAC. Par la suite, il y a eu aussi une documentation de toutes les pratiques existantes et des pratiques disparues avec le soutien aux moyens
de subsistance locale. Alors, tous les projets ont apporté une composante concrète pour soutenir l'existant, diversifier les activités locales qui permettent de générer des revenus afin de permettre d'encourager la communauté à poursuivre la mise en application des pratiques traditionnelles. Parmi les projets soutenus, c'est des projets d'entrepreneuriat vert ou des projets qui s'inscrivent dans tout ce qui est gestion durable des ressources naturelles, en termes par exemple de valorisation des plantes aromatiques et médicinales, l'agroécologie, l'écotourisme, etc. Madame Sami, vous avez deux petites minutes pour finir votre intervention, s'il vous plaît. D'accord, très bien. Alors, je vais donner plus d'informations sur des exemples de projets. Mon collègue de Lanzoua, j'ai vu également qu'il a, à travers sa présentation, a souligné le rôle donc, de l'apiculture, surtout de l'abeille saharienne. Donc, nous avons soutenu un projet à Inzerki, c'est la PAC d'Inzerki, pour la réhabilitation du rucher traditionnel d'Inzerki et pour soutenir le service de pollinisation pour la conservation de la biodiversité avec des activités de respect de l'Agdal, etc. Il y a ce projet-là au niveau du territoire d'Imigdel, qui est un projet aussi qui illustre parfaitement cette question d'APAC avec la mise en commun de l'expertise scientifique avec l'expertise communautaire, la production d'un inventaire qui capitalise toutes les pratiques culturelles existantes et sans lien avec la conservation de la biodiversité, la réalisation d'un herbier, mais aussi d'une banque de semences de la biodiversité importante du site, avec une expérience de pépinière qui permet d'alimenter la population locale afin de réduire la pression sur la forêt. Mais aussi, il y avait eu aussi des expériences de conservation ex situ, avec la réintroduction dans les parcelles privées des espèces menacées comme le thym et la lavande. Pour conclure, actuellement donc, au Maroc, il y a un consortium des acteurs qui veulent poursuivre le travail sur les APAC, initialement composé donc, des projets soutenus, mais il sera élargi à tous les partenaires institutionnels, universitaires ou toute personne qui veut contribuer à ce travail. Il y a aussi un travail très important concernant la mise en place d'une base de données nationale des APAC. On a déjà une ébauche de base de données qui va être bien sûr étoffée par la suite. Et actuellement, on est en contact avec les partenaires à l'international, notamment nos collègues de Protected Planet, pour voir comment on va soutenir quelques APAC du Maroc pour les documenter, assurer leur cartographie spatiale, démarcation spatiale, et les intégrer dans la base de données des APAC qui est gérée par Protected Planet. Je vous remercie et je reste à votre disposition pour plus d'informations. Merci beaucoup, Madame Sami, pour cette brillante intervention et pour nous avoir appris un petit peu plus sur la pratique des APAC, qui est une excellente solution pour la biodiversité en pleine dans la thématique de cette célébration. Et ce projet donc du programme du PNUD, du département de l'environnement pour les aires et patrimoines communautaires, qui ont une biodiversité très significative avec des bénéfices écologiques et qui sont donc gérés par des populations locales. Vous avez parlé de l'importance des connaissances traditionnelles en matière de gestion des ressources naturelles, car bien sûr, il faut qu'il y ait, vous avez donné les conditions de l'air naturel, l'écosystème, avoir une population locale et des lois et des pratiques traditionnelles qui régulent l'accès aux ressources pour des objectifs de conservation et de sécurité alimentaire. On voit tout de suite des références et des recoupements avec la mise en œuvre du protocole de Nagoya et notamment les instances internationales et les conventions multilatérales qui reconnaissent à présent le rôle important des communautés et des populations locales dans la préservation de la biodiversité. Vous avez aussi appelé à soutenir les APAC qui revêtent une grande importance pour le Maroc, car ces pratiques traditionnelles sont non seulement efficaces et sont des solutions pour préserver la biodiversité, mais aujourd'hui, la majorité de ces pratiques sont menacées car il y a de moins en moins de transferts de ces connaissances entre les générations. Des points extrêmement pertinents. Encore une fois, merci, Madame Sami, pour cette intervention. Et donc, de ce fait, nous allons maintenant partir un petit peu plus dans le domaine du privé avec Madame Rachida Seysin Soulid.
de l'Association pour le développement de la responsabilité sociétale des organisations au Maroc, la RSO au Maroc, qui pourrait parler de la RSO et biodiversité, donc quelle contribution du secteur privé pour la préservation de la biodiversité. Madame Saïssim Slouhid, c'est à vous la parole. Je vous remercie. Je remercie aussi les organisateurs de nous avoir invités pour y participer. Oui, nous voyons votre présentation. Vous pouvez voilà. Débuter. Je vais juste à mettre le programme. Donc, je commence par parler de la problématique actuelle et puis du cadre normatif de la responsabilité sociétale et les obligations de la mobilisation du secteur privé. Comment aussi le secteur privé fera partie des solutions et quelques propositions et l'interrelation entre la biodiversité et l'économie et pour terminer par une petite conclusion. Donc, comme on le sait, le Maroc est un pays en développement. La croissance des activités, des entreprises dans les différents domaines, transport, industrie, etc., implique et nécessite des ressources. Malheureusement, il y a une consommation intense des ressources naturelles. Il y a des espaces urbains qui occupent plus de place. Il y a un tourisme intensif. Dans l'agriculture aussi intensive, on utilise même les pesticides. Donc, tout ça implique et impacte la biodiversité et exerce une pression sur l'écosystème, voire des fois une extinction de certaines espèces ou bien la perte ou la dégradation des habitats des êtres vivants. Donc, on sait bien que les entreprises y font partie de cette crise écologique et la préservation de la biodiversité ne doit pas être limitée juste à la réglementation, mais aussi à des pratiques concrètes de préservation de la biodiversité. Au Maroc, malgré qu'on a beaucoup, il y a une richesse en matière, en texte réglementaire, il y a même des sociétés qui adhèrent et qui ont adopté dans leur fonctionnement les pratiques de la RSO ou bien ils sont même labellisés. Mais ça reste, ce thème, il reste quand même immature, il n'est pas très... très identifié et même on le sent dans le reporting RSE. Elle n'est pas prise comme un risque majeur comme d'autres sujets. Avec la pandémie, on a bien ressenti la nécessité de préserver la biodiversité et les entreprises, je pense qu'ils ont pris conscience parce qu'ils ont besoin aussi, on va le voir après, de cette biodiversité. Donc, je résume cette partie pour dire que cette contribution doit être pas juste au niveau des papiers, dans les labels, etc., mais il faut qu'il passe à l'opérationnel, il faut qu'il soit évalué, donc il faut qu'il y ait des indicateurs, il faut qu'il s'adapte et qu'il se développe. En collaboration, bien sûr, avec les parties prenantes. Donc, les cadres normatifs ont en effet de la RSE participent à orienter les entreprises et l'analyse et prennent en charge les impacts et leurs responsabilités par rapport à la biodiversité. Et la norme ISO 26000, c'est la responsabilité définie comme la responsabilité d'une organisation vis-à-vis des impacts de ses décisions et activités sur la société, sur l'environnement. Et se traduisent par un comportement éthique et transparent. Il doit être intégré dans l'ensemble de l'organisation et mis en œuvre dans ses relations. Il contribue au développement durable, respecte les lois en cohérence avec les normes internationales de comportement et puis prend en compte les attentes des parties prenantes.
Donc, après les 8 objectifs millénaires de développement durable accompagnés de la période de 2000 à 2015, ce sont les 10 objectifs de développement durable que les entreprises intègrent dans leurs objectifs RSE. Les objectifs d'ici 2030, c'est de mettre fin à la pauvreté et transformer les vies tout en préservant la planète. Donc, les objectifs 14 et 15 induits, expliquent bien les sujets de biodiversité liés aussi au secteur privé. L'intégration de la biodiversité dans les projets des entreprises permettra au secteur privé de contribuer et de faire partie des solutions de la conservation de la biodiversité. Comme les démarches sont variées et dépendent des problématiques selon chaque secteur, nous proposons les principales bonnes pratiques de la RSE qui pourront être généralisées. Pardon, Madame Rachid, pardon. Je m'excuse de vous interrompre. Donc, on n'a pas pu suivre donc vos slides. On ne peut pas donc voir. Excusez-moi. On n'a pas pu vous suivre, donc parce que vous, on n'arrive pas donc à suivre vos slides. Le défoulement. Ah, vous n'aviez pas vu. D'accord. Je pense c'est que un PDF qui est partagé, non une présentation PowerPoint en fait. C'est bon maintenant? Oui, maintenant c'est bon. Vous n'avez pas vu dès le début? Oui, mais nous pouvons poursuivre. Maintenant, c'est bien. Non, vous n'avez pas vu le début. Malheureusement, non, mais nous pouvons continuer maintenant parce que les slides apparaissent, les diapositives apparaissent bien à l'écran. D'accord. Donc, je vais juste résumer rapidement parce que je pense que j'ai perdu 5 minutes. Malheureusement, là, c'est clair. C'est bien clair pour vous. Oui. D'accord. Donc, en gros, le développement et la croissance des activités des entreprises dans les différents secteurs impliquent une consommation intense des ressources naturelles. Donc, il y a un vrai besoin. Malheureusement, la gestion non responsable et non durable nécessite une forte pression sur les écosystèmes naturels et impacte la perte de la biodiversité. Donc, les entreprises y font partie, ils sont responsables de cette crise écologique. Et au Maroc, via la norme ISO 26000, même s'il y a des entreprises qu'ils ont adoptées dans leur fonctionnement, la RSE, la thématique biodiversité, elle reste immature et on ne la voit pas très appliquée ou pratiquée concrètement sur le terrain. Et d'ailleurs, le reporting RSE n'identifie pas forcément que c'est un risque dans la plupart des reportings. Donc, avec bien sûr la pandémie, je pense qu'il y a plus de prise de conscience par le secteur privé et dans la préservation aussi. Ils ont bien vu que l'importance de la biodiversité pour aussi l'équilibre économique. Donc, cette contribution, elle doit être évaluée et adaptée et bien sûr développée en collaboration avec les parties prenantes. Donc là, je passe parce que de toute façon, on rappelle que la responsabilité des organisations vis-à-vis des impacts des décisions et activités sur la société et l'environnement se traduisent par un comportement éthique et transparent. Il doit être intégré dans l'ensemble des organisations, contribuer au développement durable et doit être en respecter les lois et en cohérence avec les normes internationales. Prendre en compte les attentes des parties prenantes. Dans les objectifs de développement durable 14 et 15, ça illustre aussi, il est intégré dans les objectifs RSE. Et
Et l'objectif, c'est de mettre fin à la pauvreté d'ici 2030 en transformant les vitres, en préservant la planète. Donc, l'intégration de la biodiversité dans les projets des entreprises, elle permettra au secteur privé de contribuer, de faire partie des solutions. Et comme les démarches sont bien sûr variées et dépendent de chaque secteur, nous vous proposons les principales pratiques de RSE qui pourront être généralisées. Donc, une étude d'impact qui doit détailler l'état des lieux de la faune et de flore et les mesures pour leur préservation, l'analyse de cycle de vie. Ceci permettra de concevoir des produits plus respectueux de l'environnement, démarche d'éco-conception qui permet de limiter les déchets et réduire les ressources avant l'étape de fabrication, la mise en place d'un système de management environnemental qui permet d'allier la performance économique et environnementale, une étude du bilan carbone qui permet d'atténuer les ressources et optimiser, bien sûr, au niveau des entreprises, toutes les sources de dépenses d'énergie et la sensibilisation aux éco-gestes des collaborateurs, des parties prenantes et enfin la prise en compte dans la stratégie de l'entreprise des objectifs développement durable. La création sur un plan vraiment opérationnel, c'est la création de quelques propositions concrètes que je voulais vous proposer. C'est la création d'un comité biodiversité au niveau d'une entreprise qui permettant la coordination des groupes de travail. Vous restez 2 minutes, madame Saïssi, pour conclure, oui. S'il vous plaît. Merci. Pour conclure, d'accord. Donc, il y a des bonnes pratiques qu'on peut proposer au niveau des entreprises qui sont utilisées ailleurs et bien sûr au Maroc, on pourra bien aussi les pratiquer. Donc là, je passe. Donc, toutes ces actions qu'on propose, il faut qu'elles soient accompagnées par un plan de sensibilisation et de vulgarisation adapté à chaque secteur, à chaque cible et à chaque milieu. Donc là, je résume que tous les impacts des activités économiques sur la biodiversité, ils sont en général négatifs. Et en même temps, le secteur privé, il y a une forte dépendance entre ses activités et la biodiversité. La biodiversité, c'est la source, c'est l'approvisionnement en matières premières. Donc, comment essayer d'équilibrer et pour mesurer un peu le risque et les opportunités, c'est par des contributions positives. Et bien sûr, on sait qu'il y a aussi des accès à des financements verts. Donc, les entreprises doivent faire de la biodiversité un avantage concurrentiel. Elles doivent les inclure dans les offres de services des collectivités et d'industries. Elles doivent en clair des solutions. Elles doivent créer des nouveaux métiers de la biodiversité et faire face aux grands enjeux de la planète. Donc, depuis cette crise, on sent bien aussi que les entreprises, ils ont su s'adapter. Et malgré que la contribution actuelle de la RSE à la conservation de la biodiversité paraît a priori restreinte, mais le sujet, il gagne vraiment clairement en importance et la place accordée à la RSE ne fait qu'évoluer. Je vous remercie. Je suis désolée pour les slides que je n'ai pas pu passer. Merci, Madame Saïssi. C'était une présentation riche en informations. Malheureusement, le temps ne nous permet pas de tout couvrir et de faire toutes les interventions que nous aimerions avoir. Mais vous avez parlé d'une grosse pression sur la biodiversité qui est due à l'activité humaine par le secteur privé notamment, car elles sont impliquées évidemment dans cette crise écologique que nous traversons. Et bien sûr, comme vous l'avez souligné, la solution ne peut venir uniquement de la réglementation, d'où les différentes thématiques de RSO, qui, bien qu'ils ne sont pas encore adoptés par l'ensemble du secteur privé, il y a quand même cette pandémie, comme vous l'avez dit, qui a apporté une prise de conscience sur l'importance de la biodiversité et qui doit devenir même un avantage concurrentiel pour eux, comme vous dites. Et donc, pour passer à l'opérationnel, au-delà des messages et des labels, vous proposez avec la RSO de guider les entreprises vers un comportement plus éthique et transparent pour contribuer au développement durable et prendre en compte les attentes des autres parties prenantes
pour pouvoir transformer des vies de manière plus positive en préservant la planète et donc en vivant en harmonie avec la nature et à travers des activités que vous avez soulignées comme l'intégration de la biodiversité au projet des entreprises. Il va permettre à ce qu'ils fassent partie eux aussi de la solution avec une gestion plus responsable, plus durable et qui fera moins de pression sur les écosystèmes à travers des études d'impact, un meilleur management environnemental en faisant des bilans carbone et tout cela, bien entendu, aligné avec les objectifs de développement durable. Encore une fois, merci beaucoup pour cette intervention très riche. Et maintenant, j'aimerais donner la parole à la jeunesse, notamment à M. Oussama Bouawaror, cofondateur et président de l'association de Moroccan Youth Biodiversity Network, qui va nous parler donc de la jeunesse et de biodiversité et quelle est sa place dans la préservation de la biodiversité au Maroc. Monsieur Bouawaror, la parole est à vous. Merci, Monsieur Ali, pour... je remercie Monsieur le ministre, Monsieur le directeur, les responsables de différents départements de nous avoir invités à cette célébration. Donc, comme vous avez dit, donc, on va vous présenter le rôle que la jeunesse marocaine fait pour la préservation de la biodiversité dans notre pays. Donc, comme vous avez tous, donc, la jeunesse a été toujours non représentée d'une manière pertinente dans le processus des décisions et aussi et leur voix n'était pas encore pas beaucoup entendue dans plusieurs années. Cette réalité a commencé à changer dans les dernières années. On voit maintenant les jeunes qui perçoivent leur avenir comme étant menacé par tous les grands défis qu'ils vont hériter et aussi la réalisation du développement durable passera par la participation active de toutes les parties prenantes, y compris les jeunes. Donc, aussi, je voulais mettre le zoom sur un dernier rapport de la consultation régionale du cadre dans la consultation régionale sur le cadre mondial de la biodiversité de cadre après post-2020 qui a parler sur la non-participation des jeunes et qu'il faut donner aux jeunes du pays, de la région, du monde un rôle très important dans la mise en œuvre des processus d'élaboration des politiques et de la formation qui concerne la biodiversité. Donc, parmi ces, un résultat très concret de la volonté des jeunes d'agir, c'est le réseau mondial des jeunes pour la biodiversité qui a connu naissance en 2011 après la décision durant la COP11 que les parties doivent encourager les jeunes à faire partie de leur plan stratégique et leur action. Donc, dû la naissance de ce réseau, qui est un réseau d'individus et d'organisations de jeunes actifs sur la question de la biodiversité, et aussi ce réseau constitue une plateforme de coordination internationale pour que les jeunes participe activement à la Convention internationale de la biodiversité biologique. Ce réseau a plusieurs objectifs. Le premier objectif, c'est de coordonner la participation des jeunes dans le processus d'action politique, de lobbying, la sensibilisation et aussi à travers plusieurs ateliers qu'il organise dans différentes régions. Le renforcement des capacités et par l'organisation de webinaires et d'ateliers, soit en ligne ou présentiel, ou aussi la publication de plusieurs rapports et qui vont servir pour que les jeunes soient acteurs dans la conservation de la biodiversité. La sensibilisation à travers plusieurs canaux de diffusion, ce soit sur les réseaux sociaux ou autres, ou coordonner la contribution et les actions de ces jeunes à travers la création de plusieurs réseaux et entre ces jeunes, aussi soutenir la mise en place des chapitres nationaux dans différentes régions du globe. D'où la création de plusieurs nœuds nationaux, y compris le Maroc. Donc, le Maroc a un chapitre
nationale de ce réseau, qui a connu la naissance effective depuis la participation de certains membres à un atelier de renforcement de capacité qui était en Afrique du Sud en 2017, où on a eu l'idée de créer un réseau propre pour la jeunesse marocaine pour être plus actif dans la question, pas juste dans la gestion de la sensibilisation, mais plus dans le renforcement de capacité des jeunes et être acteur dans les politiques environnementales. Donc, on a créé l'association Moroccan Youth Biodiversity Network après, bien sûr, consultation avec le ministère de tutelle, le ministère du département de l'environnement, où on a commencé où nos objectifs, c'est de sensibiliser le grand public et plus précisément les jeunes aux différents aspects de la biodiversité au Maroc et aussi la biodiversité du monde entier, travailler sur le renforcement de capacité de ces jeunes via des multiples canaux, soit des workshops, soit des formations, mobiliser les jeunes à plaidoyer autour des politiques et des décisions qui concernent la biodiversité sur le plan national et régional, et coordonner la participation de ces jeunes dans la mise en place des plans pour la biodiversité et l'environnement, et aussi promouvoir la gestion de la conservation de l'environnement dans un but de développement durable. Donc, nos actions sont diverses. Premièrement, c'est l'autonomisation, le renforcement de capacité des jeunes marocains sur la thématique de la biodiversité, le plaidoyer environnemental, le networking et aussi les activités en grande ou sur le terrain. L'un des premières actions qu'on a menées depuis notre création, c'est de faciliter ou participer à la facilitation d'un des workshops de renforcement de capacité qui était mené à Kenya pour les jeunes africains, où on a contribué efficacement à la réussite de cet workshop. Et aussi la participation d'une délégation à des jeunes et représenter les jeunes durant la COP 14 qui était en Égypte à Sharm el-Sheikh, où on a échangé avec des jeunes qui venaient du monde entier et participé aussi à la réalisation des positions de la jeunesse durant cette COP. Sur le plan national, on a travaillé sur plusieurs aspects, l'aspect de la sensibilisation pour les écoliers. Donc, on a mené plusieurs activités pour sensibiliser sur la question de la biodiversité dans l'établissement scolaire. Aussi, on a réalisé un atelier pour discuter la fin de plan stratégique 2011-2020 et les objectifs d'Aichi et quel avancement qu'on a eu durant cette dernière décennie. Aussi, on participait à différentes actions, par exemple la marche du climat, où on a participé et exprimé l'avis de la jeunesse pour cette problématique. Une des activités primordiales qu'on a menées, c'est un workshop de consultation de la jeunesse marocaine sur le plan stratégique post-2020 qu'on a organisé à l'Institut scientifique. Je remercie le directeur de l'Institut scientifique d'avoir accueilli cette manifestation dans ses locaux. Durant cette activité, on a pu discuter entre jeunes sur les prochaines ou sur les objectifs qui doivent être menés pour le nouveau plan stratégique. Et notre activité était parmi les consultations nationales, les premières consultations nationales menées par la jeunesse dans tout le monde, où ces objectifs étaient compilés et analysés pour rédiger une proposition de la jeunesse internationale pour le plan stratégique post-2020. Donc, la vision qu'on a eue, trois objectifs primordiaux doivent être maintenus pour atteindre la vision 2050 de vivre en harmonie durant la nature. Le premier objectif, c'est d'avoir une intégrité du système, du support vital. Deuxième objectif, c'est de,
d'avoir une société vivante qui va être durable. Troisième objectif, c'est que l'équité, que doit avoir une équité pour la nature et pour l'humanité. Donc, on a la mission pour 2030 de prioriser le futur, notre futur commun dans la nature, et que la totalité de la société doit reconnaître les priorités politiques et économiques afin de refléter la réalité et les limites de notre planète. Et aussi pour atteindre la mission 2040 pour la biodiversité, que doit autant que mode de vie vers notre futur commun. Donc, on a ciblé 15 cibles pour récapituler les cibles de cette vision. Première, c'est l'intégrité des écosystèmes, le statut des espèces doit être amélioré et qu'on doit faire face aux espèces exotiques invasives. On doit assurer une biosécurité et que notre approche doit être basée sur les écosystèmes et pour le climat. Et plusieurs cibles ont été menées durant les discussions qu'on a menées avec le réseau international et qu'on a participé à la rédaction de cette proposition. Et aussi, durant la période du COVID l'année dernière, donc on a participé virtuellement à la célébration de plusieurs activités, dont la célébration de la Journée mondiale de la diversité biologique, la Journée mondiale des tortues marines et aussi la Journée mondiale des océans, à travers des messages clairs que la jeunesse marocaine a pu exprimer durant cette période qu'on a surpassée. Aussi, pour ce qui concerne le networking, la collaboration, donc notre association, on a pu nouer plusieurs collaborations avec l'organisme Earth Day pour organiser des activités et mener des actions durant la Journée de la Terre. Aussi, on a pu être membre de l'Alliance africaine pour des organismes de la société civile pour la biodiversité, où on a pu participer à la création de cette alliance et on est encore une partie prenante de cette alliance. Aussi, on travaille étroitement avec la fondation de la vie sauvage africaine, African Wildlife Foundation, pour mener des discussions sur le rôle de la jeunesse dans l'Afrique et dans la conservation de la biodiversité. Pour ce qui concerne la journée mondiale de cette année, donc on a réfléchi à continuer à sensibiliser dans nos plateformes numériques et faire des posts et des posters pour sensibiliser plus de membres sur la question de la biodiversité. Aussi, on a eu l'idée d'organiser un workshop régional avec les deux autres chapitres de ce réseau de la région MENA pour discuter les différentes perspectives et les challenges qu'on vit et qu'on partage entre nous dans notre région. Et ce webinaire sera organisé dans les prochains jours. Et tout ce qui concerne la célébration. Walou, merci de conclure, s'il vous plaît. Oui, dans une minute. Donc, merci. Pour ce qui concerne la célébration en international, donc on participe à une campagne globale pour dire que qu'on a besoin d'agir et qu'on a marre d'entendre toujours ou de voir toujours les mêmes images pour que la biodiversité souffre. Et aussi, on gère aussi le compte de la CBD pour sensibiliser plus de gens pour cette question. Et pour conclure, donc, les perspectives dans notre travail, c'est que de multiplier les actions visant le renforcement de capacité des jeunes dans les régions, dans les différentes régions de notre pays, renforcer la relation avec les différents intervenants ici présents et les acteurs dans la question de la biodiversité et assurer une voix de la jeunesse à travers la participation dans les différents processus et réunions d'élaboration de programmes liés à la biodiversité.
Je voulais juste faire un zoom sur cette illustration que la biodiversité, où maintenant, peut-être il n'est pas encore vu comme un problème colossal qu'on souffre, mais elle est plus importante que les autres problématiques qu'on a. Donc, on a besoin de réunir nos efforts pour la sauvegarde et la conservation de la biodiversité, vu qu'on est tous unis ici pour faire partie de la solution et pour cette sauvegarde. Et merci, M. Ali, je vous laisse la parole. Merci beaucoup, Sidi Oussama, pour votre intervention. Effectivement, comme vous l'avez rappelé, la jeunesse a souvent été sous-représentée, voire absente. Il manquait la voix des jeunes dans l'élaboration de stratégies pour le développement durable et particulièrement de la biodiversité. Il y a aussi eu ce rappel de la Convention sur la diversité biologique, sur l'importance d'impliquer les jeunes dans le processus des élaborations de politiques pour la protection de la biodiversité, notamment pour le cadre mondial pour la biodiversité post-2020, qui est actuellement en cours d'élaboration. Donc, votre réseau, c'est une plateforme de coordination internationale qui fait entendre la voix des jeunes et coordonne leur participation. Et c'est important non seulement pour le renforcement de capacité des jeunes, comme vous l'avez dit, au-delà des actions de sensibilisation, mais aussi pour promouvoir une meilleure gestion de la conservation de l'environnement. Et pour ce, vous avez établi de nombreuses alliances et partenariats avec l'ACBA, la CBD, de différents départements gouvernementaux, l'Institut scientifique pour les objectifs, pour leur workshop de consultation pour les objectifs au plan stratégique de post-2020 sur la biodiversité. Et ça souligne donc effectivement la volonté de faire entendre votre voix, celle des jeunes, qui est très importante. Merci encore pour votre intervention. Nous allons clôturer les interventions avec celle de M. Abrahim Khsiri, président de l'Association des enseignants des sciences de la vie et de la terre, l'AESVT, pour un rôle très important, celui de la société civile en matière de biodiversité, qui n'est plus à rappeler. Et donc, quelles approches globales de préservation de la biodiversité peuvent être considérées dans ce rôle de la société civile? Monsieur Khsiri, la parole est à vous. Merci, merci infiniment, monsieur le ministre, monsieur le secrétaire général, mesdames et messieurs. Je vais résumer mon intervention sur trois volets. Le premier, c'est la connaissance et la reconnaissance de la biodiversité qui peut donner le pouvoir d'agir aussi bien à la population, les acteurs et les décideurs. Deuxième point, je vais parler un petit peu de la valorisation qui permet non pas uniquement la préservation, la conservation, mais aussi la restauration et le développement de la biodiversité. Et le troisième point, c'est un petit peu la gouvernance, comment sortir de cette gouvernance qui bloque un petit peu et qui a montré toutes ses limites pour entrer dans un nouveau mode de gestion concertée, participative, coordonnée et intégrée. Alors pour la première, la biodiversité au Maroc, les connaisseurs, ils la connaissent bien, mais malheureusement, elle est méconnue par la majorité de la population. Lorsqu'on a essayé de demander à 5000 personnes quel est l'arbre qui couvre un million de hectares, ils n'ont pas pu déterminer le nom de l'espèce. Lorsqu'on a demandé de donner les trois réserves ou les trois sites d'intérêt biologique, ils n'ont pas donné pour 90%, même des cadres, même parfois des enseignants, parfois des cadres dans des responsabilités, et ne parlons pas aussi des élus. Donc, ça pose un problème de connaissance. Le système d'enseignement, le système médiatique, les acteurs, ils font des informations un petit peu cloisonnées mais il n'y a pas de vulgarisation généralisée. Et c'est ça ce qui manque. Parce qu'on peut préserver que ce qu'on aime, on ne peut aimer que ce qu'on connaît. Donc, il faut absolument revoir le système de communication, d'information, d'éducation et de sensibilisation de manière forte. Et la preuve, c'est aussi que Maroc, avec 30 000 espèces, très peu connaissent un petit peu que ce sont des espèces qui sont marocaines et donc qui nous permettent d'avoir un endémisme deuxième pays après la Turquie en Méditerranée. Et la plupart vraiment ne peuvent pas vous citer 10 espèces de poissons qu'ils mangent ou 10 espèces de fleurs qu'ils voient. Et donc il y a un problème de taille
en profondeur dans notre système de formation et d'enseignement et de communication. Deuxième chose, cette richesse-là, on la considère toujours comme quelque chose qui est acquis et qui est secondaire et non pas quelque chose vraiment d'essentiel. C'est pourquoi maintenant que la biodiversité à l'échelle mondiale avec le changement climatique devienne les éléments structurants de toutes les politiques économiques, financières, mais aussi les politiques stratégiques de l'ensemble des États, et surtout avec Biden, on voit le virage après le pacte vert. Les partenaires avec qui on a 60% de échanges commerciaux déterminent le sens d'une stratégie qui va considérer les changements climatiques, le climat et la biodiversité comme des facteurs de développement et non pas uniquement comme des facteurs d'équilibre vraiment géostratégique et naturel et sanitaire. Donc, dans ce cadre-là, ce qu'on dit, nous, qu'il y a un problème de fond d'abord pour connaître, mais il y a aussi comment reconnaître. Et ce matin-là, nous, on a une grande manifestation au niveau de l'Association des enseignants en sciences de l'habitat avec l'AMCLD, avec le ministère de l'Environnement, avec les OIFOR, avec d'autres départements. On a des partenaires comme le PNUD, CEPF, etc. On a beaucoup de partenaires avec lesquels on travaille, des associations. Et on a voulu à ce que ces journées Biodiversité 2021 devienne vraiment une manière de coordonner nos actions. C'est vrai que maintenant, on a une activité en même temps, c'est pourquoi j'ai demandé à être le dernier, mais en même temps, les eaux et forêts, ils ont une activité le samedi à Ifrane, il y a d'autres, et parfois, il n'y a pas de coordination entre nous. Nous qui sommes très intéressés. Alors, que dire pour les autres? Il faut absolument revoir notre modèle de fonctionnement. Le plus grand problème, c'est la divergence des politiques publiques. C'est la non-convergence. Il faut absolument revoir ce modèle pour qu'on coordonne, même dans la mise en valeur de la biodiversité. Et la preuve, c'est que cette biodiversité, pour la valoriser, d'abord, il faut avoir une politique. Et cette politique, on voit, pour parler des autres espèces, lorsqu'on voit ceux qui parlent des oiseaux, lorsqu'on parle des insectes, qui parlent des plantes, on voit les acteurs qui prennent la décision au niveau politique, au niveau national, régional et local. Ils considèrent ça, c'est vraiment, n'est pas la priorité. On a des problèmes économiques, on a des problèmes sociaux, et ce n'est pas ça. Alors que c'est totalement l'inverse. Les gens, ils considèrent la biodiversité comme, et d'ailleurs le protocole de Nagoya vient nous rappeler que le patrimoine génétique du Maroc, ce n'est pas uniquement l'humain, mais surtout aussi toutes les espèces. Et on peut demander, comme ce qui se fait pour les licences dans le monde industriel ou culturel, lorsque vous avez quelque chose, vous êtes payé, même si vous la produisez pas dans votre territoire. Et donc, tous ceux qui produisent au Maroc des services et des produits internationaux, ils sont en train de payer. On mange ça et on le fait manger avec nos jeunes et on paye à d'autres pays, on paye à d'autres industries. Et le Nagoya nous dit qu'il faut payer aussi tous ceux qui exploitent les plantes aromatiques, médicinales, etc. Il faut qu'ils nous payent parce que ce sont des espèces marocaines. Et c'est pourquoi le mot droit de l'homme, c'est un mot qui a entraîné l'ambiguïté parce qu'il faut absolument parler des droits des espèces. Et avec le CNDH, il faut avoir un CNDE, Conseil national des droits des espèces. Et tous les pays qui reconnaissent et valorisent les espèces, ils valorisent l'homme. Et ceux qui ne le reconnaissent pas, ils vont essayer de travailler sur l'homme, mais ils vont vraiment perdre la bataille parce que l'équilibre des écosystèmes, c'est un équilibre en entier, on ne peut pas le fragmenter. Et la preuve, j'ai vu ce matin avec une très belle émission marocaine qui est Amoudou, c'est où il y a pas mal d'acteurs et d'experts qui ont participé à cette émission, et c'est un monsieur qui milite pour améliorer. Il a parlé de Mrejaz Zerga, c'est un très bon exemple, il a réussi vraiment une très belle émission où il a montré le social, l'économique et l'environnemental et comment la pauvreté extraordinaire au niveau de Ouasma Hanin, Mrejaz Zerga. Pourquoi il a parlé de Hanin, cette souffrance de cette zone? Parce qu'il y a des petits enfants qui sortent de l'école et qui passent leur journée à essayer d'avoir le palourbe, et même eux, ils disent, on est en train de la prendre toute l'année, et maintenant, elle valait 70 dirhams le kilo, maintenant c'est 20 dirhams le kilo. Et tout le monde est pauvre. Quoi? Encore plus, là où il y a 100 000 oiseaux, et il y a des œufs, ils sont en train
de détruire tout ça pour retourner à l'agriculture, sachant que l'agriculture, au niveau de 40% de la population, c'est là où il y a le plus de pauvreté. Et dans les zones de montagne, où il y a les forêts, il y a la biodiversité, c'est là où on a 70% de vulnérabilité. Donc il y a un problème non corrélation entre la démographie, entre les ressources et entre les choix. Et les investissements qui se font sont de moins. Mais dans la biodiversité, on est à côté de la barre. Et M. Zerga, j'ai travaillé pendant 2 ans avec les associations et certains partenaires, et le PNUD aussi. Et dans ces 2 ans-là, qu'est-ce qu'on a fait avec le PPF international? Et dans ces 2 ans-là, on avait plein de problèmes parce que les élus, ils ne considèrent pas que la richesse, c'est ça. Et ils visitent chaque année 50 personnes, les Camargues en France, où ils font sortir de l'or de cette zone avec une structure économique performante. Au Maroc, on est en train de la détruire, essayer d'avoir un morceau d'or et le transformer en une utilisation pour vraiment très, très banale et qui ne correspond pas. Et donc ça, c'est vraiment un dilemme. C'est pourquoi il faut revoir ce modèle. Il faut absolument essayer de, même sans parler des autres espèces, on a M. Ramizi qui a fait des découvertes d'espèces qui est aujourd'hui avec nous à Hnefra dans les journées environnementales où on est en train de valoriser ces nouvelles découvertes au Maroc d'espèces. Ramizi et 4 doctorants de la faculté de Marrakech et l'ASVT Maroc. Ce qu'on a remarqué, c'est que ces gens-là, ils étaient capables de faire des découvertes, mais malheureusement, toutes les découvertes, M. le directeur de l'Institut Fraoui était avec nous, M. Hiddan aussi, de l'UCN, mais très peu au Maroc le savent. Même, il a parlé, Ramizi, de Homo sapiens, à Erfoud, on a découvert le premier homme. Alors, qu'est-ce qu'elle a fait la ville de Safi? Comment ils ont exploité ça dans le tourisme? Comment ils ont utilisé cette information? On est le berceau de l'humanité, mais malgré ça, même cette espèce, elle n'est pas utilisée intelligemment. Et tout le monde essaie de chercher des modèles économiques et industriels qui sont dépassés. Et avec le corona, on a compris que ces espèces-là, même les plus petites, ils peuvent vraiment nous étonner. Et d'ailleurs, tout le monde se préparait pour la guerre nucléaire, tout le monde se préparait pour autre chose, les guerres économiques industrielles, mais personne n'a imaginé qu'un petit virus comme ça peut arrêter complètement la machine mondiale, économique, sociale. Et ça montre que l'importance de la biodiversité, elle est bonne lorsqu'on l'utilise, et elle est aussi désastreuse si on le déséquilibre. La deuxième chose sur laquelle je veux parler, c'est aussi pour la gouvernance. Alors, pour la protection et la valorisation, on a les espaces, les aires protégées. Oui, on a des aires protégées, mais malheureusement, les décrets, ils ont tardé énormément. Ça commence à sortir. Et maintenant, avec les 2 agences que va créer le ministère de l'Agriculture et des Forêts, on a vraiment beaucoup d'attentes pour qu'il y ait pas des investissements comme ce qui s'est passé pour la dérogation, où il y a une destruction, donc de mauvais investissements qui utilisent uniquement le foncier des zones forestières. Il faut faire attention. Et la deuxième chose, il faut aussi faire attention à ce que les centres de régionaux d'investissement ne se transforment pas en un outil de dérogation. Et d'ailleurs, on a mené aussi avec tous les acteurs, les responsables, et on remercie le ministère de l'Intérieur qui a interdit un projet soi-disant d'investissement. Et il y a un projet à Lyon, un projet à Dakhla sur les centres régionaux d'investissement, et qui dépasse par le vote la réserve du ministère de l'Environnement et des Eaux et Forêts et d'autres responsables qui sont sensibles à l'environnement. Et là, il faut absolument que le centre régional d'investissement utilise la biodiversité comme un outil qu'il faut développer et non pas un outil qu'il faut utiliser pour dégrader les derniers sites qui sont vraiment très, très rares au Maroc. La deuxième chose, la dernière chose à laquelle je vais parler, c'est les impacts. Même à l'échelle mondiale, Mme Badia Assehmi l'a parlé, les impacts, c'est une opportunité pour le Maroc. Et d'ailleurs, cet après-midi, on va donner une conférence sur le programme avec le PNUD, mais aussi le lancement d'un nouveau projet au niveau de Zawit Ahmsal et au niveau de HMPS pour les impacts. Et on a 3 associations avec nous, le MPI,
avec les jeunes, on a aussi sur la biodiversité, on a aussi FIRCLA, l'association FIRCLA de l'environnement et du patrimoine, et on a aussi l'association Migration et Développement qui font un excellent travail. Pour la première fois, toutes les associations, on pose de nouveaux projets grâce à un travail extraordinaire de Mme Badia Essemi et Mme Jouassiari, et on est en train d'essayer de présenter notre travail de manière collaborative. Parce que pour l'instant, le seul qui travaille de manière structurée, collaborative, c'est le secteur privé avec le CGM. Et ce déséquilibre de pouvoir entre l'acteur privé, l'acteur public, la société civile, ce n'est pas bon. Alors qu'on veut avoir un secteur privé bien structuré et fort, administration très convergente entre elles et un secteur associatif aussi très coopératif et très convergent, si on ne fait pas ça, et un secteur scientifique aussi, un secteur aussi scientifique qui doit compléter, et grâce aux médias, on peut vraiment être en équilibre d'acteurs. Ce sont les principaux acteurs qui permettent aux citoyens d'avoir un message clair, une orientation claire, et d'utiliser mieux ces ressources au lieu de les détruire et de se trouver encore dans la spirale pauvreté, démographie et destruction de l'environnement. Donc, dans ce cadre-là, j'ai dit, les APAC, nous, on cherche vraiment à les valoriser. Et parfois, on a eu des responsables, et pas mal d'entre nous, le témoigner le long de cette journée au niveau de Renefra. C'est parfois, on a des responsables qui vous disent, on n'a pas besoin de ça. C'est-à-dire, même des financements pour la biodiversité, ils font pas mal de choses pour ne pas que ça soit fait. Et c'est malheureux. Donc, c'est pourquoi il faut des formations pour les responsables, pour les décideurs, surtout ceux qui donnent les autorisations. Parce que c'est vraiment, et ceux qui ont la responsabilité de coordonner entre les services déconcentrés et entre les services des élus, les services de la société civile, tous les acteurs qui doivent avoir ce rôle transversal de coopération, ils doivent avoir une vraie formation et partage entre eux pour avoir une orientation claire. Et Sa Majesté nous a donné l'opportunité de construire ensemble un nouveau modèle de développement qui ne peut que se construire sur le respect de la biodiversité et son utilisation pour le développement, mais aussi le respect et la lutte contre les changements climatiques. Et dans ce cadre... Merci, Xéry, si vous pouviez conclure, s'il vous plaît. Je vais conclure par deux mots. Deux mots, c'est la première, on n'a pas de système d'information territorialisé. On n'a pas de système d'information dynamique. Ça a été dit par ces... Ah oui, j'insiste, ce n'est pas uniquement la biodiversité, mais les opportunités de développement, les défis, etc. On doit avoir des systèmes d'information. On doit aussi avoir des systèmes d'évaluation réguliers et on doit avoir accès à toutes les informations, une transparence. Et la démocratie participative, il faut la revoir. On a vraiment développé l'AMCDD, l'ASBT, il y a le Conseil économique et social, de nouveaux analyses et de concepts pour que ne ce soit pas de la forme et de chevauchement. C'est ça ce qui fait qu'on perd du temps, de l'énergie, sans avoir un impact réel pour la population, pour l'environnement et en valorisant toutes les espèces de la biodiversité. Merci. Excellente. Merci vraiment pour cette intervention passionnante et passionnée. Les problèmes, le rôle que peut jouer la société civile, notamment avec les grands besoins d'amélioration de gouvernance de la biodiversité, avec un nouveau mode de gestion qui est plus concerté, qui est plus participatif, intégré, avec une vulgarisation plus généralisée pour mieux revoir un petit peu nos différents systèmes de communication, information, sensibilisation, dans une plus grande pédagogie. Vous avez souligné le fait que très peu de personnes dans le pays connaissent les 30 000 espèces et que la population est très peu informée, même si les partenaires internationaux du Maroc considèrent le climat et la biodiversité comme des facteurs importants, même géostratégiquement parlant, on devra éventuellement nous aligner. Et donc, vous avez fait constater les divergences des politiques publiques à laquelle il faut une meilleure coordination, en citant notamment les problèmes avec les aires protégées et les investissements qui n'utilisent uniquement que le foncier comme dans les zones forestières. Vous avez fait aussi référence, comme d'autres intervenants, au protocole de Nagoya et autres instruments multilatéraux qui viennent rappeler que le patrimoine génétique du Maroc est important, qu'il doit être protégé, son accès contrôlé, car il est générateur de revenus possibles
et pour qu'ils soient exploités, ils font un travail collaboratif important, une bonne administration, un secteur associatif et de la société civile qui est participatif et bien coordonné. Et comme vous l'avez souligné, cela nécessite un système d'information et d'évaluation très efficace et plus transparent. Encore une fois, merci pour cette brillante intervention qui vient clôturer donc la série d'interventions. Nous allons donc maintenant donner la parole à des participants s'ils le veulent pour poser des questions. Nous vous invitons en premier lieu à poser vos questions dans le chat. Nous en avons déjà noté quelques-unes. Ce que je propose est de lire deux ou trois questions, puis ensuite de donner la parole aux différents intervenants pour y apporter des réponses s'ils le souhaitent. Donc, je commencerai par une question qui vient de M. Hussein Nibani, qui demande comment orienter les recherches universitaires pour combler les lacunes des besoins par rapport aux cibles de conservation en termes des écosystèmes et espèces. Une seconde question qui vient de Rita Zidani du Haut Commissariat au Plan demande qu'en est-il de la biodiversité marine ? Le Maroc dispose d'une étendue maritime considérable, donc qu'en est-il où en sommes-nous par rapport à l'impact de cette biodiversité-là ? Donc, nous allons commencer par ces questions. Si vous voulez, vous pouvez vous manifester pour prendre la parole. Oui, si vous permettez, monsieur Mondirata. Oui, Sirazi. Donc, alors, pour la question de la recherche, donc, et je laisserai donc les collègues, surtout le professeur de l'Institut scientifique, c'est Sefraoui, donc compléter. Lors de ma présentation, donc j'ai parlé justement donc de l'évaluation nationale de la biodiversité et des services écosystémiques que nous menons donc actuellement et qui est presque à sa fin. Alors cette évaluation justement donc c'est une analyse critique de mode de gestion, donc tout ce qui se rapporte donc à la gestion et à l'état de la biodiversité des services écosystémiques, mais avec aussi donc un regard sur les pistes et les lacunes à combler par justement donc différents modes d'action, notamment donc les actions qui se rapportent à la recherche scientifique. Et donc cette évaluation-là donc va nous donner justement donc une idée sur les thèmes ou les pistes de recherche à renforcer, à développer donc, en partenariat avec les institutions de recherche scientifique au niveau national et aussi donc, au niveau international. Donc, concernant donc, la question de la biodiversité marine, la stratégie nationale de la biodiversité, plan d'action 2016-2020, donc il a consacré donc toute une partie sur la biodiversité marine et côtière avec un plan d'action qui est très détaillé, et l'évaluation nationale en cours et consacre aussi donc un chapitre sur les écosystèmes marins et qui met en exergue donc son état, c'est les menaces et lacunes à soulever. Et donc voilà, donc c'est une question donc qui est aussi donc c'est un sujet qui est très important parmi donc les sujets diversifiés donc de la biodiversité au niveau national. Donc est-ce qu'il y avait d'autres questions? Oui, la question sur la biodiversité marine. Oui, c'est ça. Donc au commissariat au plan. C'est ça. Donc c'est ça. Donc l'évaluation donc consacre donc un chapitre sur les écosystèmes marins, comme je l'ai dit, un état des lieux avec les menaces et aussi donc les lacunes à soulever. Donc je laisserai donc s'il y a donc pour les autres speakers donc, pour les compléter s'ils le veulent.
Oui, monsieur Fakhawi, vous voulez prendre la parole. Monsieur Bachri également. Si leurs micros peuvent être réactivés, s'il vous plaît. Merci de donner la main à monsieur Fakhawi et monsieur Bachri pour qu'ils réactivent. Ah, ouais, monsieur Bachri, votre micro est activé. Je donnerai la priorité à monsieur le professeur Fakhawi, sinon je peux enchaîner. Alors, effectivement, je souligne la question de la gestion de connaissances d'une manière générale pour ce qui est de la biodiversité qui pose problème. Moi, je pense que c'est vrai, la solution, c'est l'homme. La solution, c'est la jeunesse. Et quand on dit la solution, c'est la jeunesse, la solution, c'est le savoir. Et donc, gérer tout le savoir pour la biodiversité, c'est le point qu'il faudrait essayer de partager et que nous soyons tous sensibilisés sur cet aspect de biodiversité. Bon, ça, c'est l'aspect, je dirais, réfléchir d'une manière globale, c'est bien de réfléchir de cette manière, mais l'action, il devrait être locale. Et sur le plan local, moi, je dirais, pour ce qui concerne la zone d'action de l'agence, je pourrais citer deux choses ou trois concernant la recherche et la gestion du savoir dans ces zones-là. Donc, pour ce qui est de l'Arganier, on a instauré ce qu'on appelle un congrès biannuel sur l'Arganier qui regroupe toutes je dirais, les hommes du savoir sur l'Arganier et qui a créé une certaine dynamique de recherche sur ce secteur qui en témoigne, c'est-à-dire les chercheurs eux-mêmes ont reconnaissent un petit peu la dynamique de recherche sur ce secteur ou bien sûr cet espace de l'Arganier. La même chose, on est en train d'œuvrer pour créer une plateforme, un hub sur l'Arganier qui va regrouper tout ce qui est savoir, y compris la recherche, les bonnes pratiques et ainsi de suite sur l'Arganier. C'est une institution qui est en cours d'être mise en place et qui va gérer cet écosystème qui est très important et comme l'a été souligné par les différents intervenants, c'est un écosystème qui nous appartient aussi pour le préserver, pas uniquement pour les Marocains, c'est un écosystème qui appartient maintenant à l'humanité, sachant qu'il a eu plusieurs labels, réserve de biosphère de l'humanité, le savoir, un savoir universel, une journée mondiale, et ainsi de suite. De l'autre côté, les zones oisiennes, c'est aussi la même chose, donc chaque année, il y a ce qu'on appelle le Salon international des dates, et au cours on réserve deux jours, enfin une journée à deux pour débattre sur les nouveautés dans le domaine des oasis. Et nous aspirons également à travers l'initiative que nous avons mise en place de créer, on a travaillé déjà dans le cadre d'un projet avec les FAO sur ce qu'on appelle la gestion adaptative des oasis du Maghreb, qu'on va essayer et qu'on espère aussi mettre en commun tout le savoir. On a déjà repéré une trentaine de savoir-faire local, des bonnes pratiques et ainsi de suite. Mais ce qui a été soulevé également, c'est cette difficulté de mettre en commun une plateforme accessible, je dirais, facilement accessible par tout le monde. C'est ce qu'on est en train de réfléchir dans le cadre du projet OASIC que M. le ministre vient de souligner. Il y a une composante dédiée à la mise en place d'une plateforme qui va regrouper tous les intervenants au niveau de ces espaces-là qui concernent les oasis. Donc, d'une manière générale, je dirais réfléchir globalement, agir localement à des projets et la solution, c'est l'homme, c'est la jeunesse et l'organisation du savoir. Merci. Merci, monsieur professeur Fakhawi, à vous la parole. Oui, merci, cher ami. Bon, ce sont des questions qui sont pertinentes, intéressantes, surtout celles qui ont trait à l'écosystème. Et ça fait plaisir de voir que même notre notion, il a changé, parce qu'avant, on parlait uniquement de l'espèce, et là, on commence à parler de l'écosystème. Et ça, je crois que c'est une approche qui est très intéressante. C'est une approche que j'appelle holistique,
Parce que pour comprendre l'espèce, il faut comprendre son habitat. Et si on n'arrive pas à comprendre l'habitat, on ne peut pas comprendre même la dynamique de l'espèce. Et un simple exemple qui montre comme quoi cette approche holistique il est devenu incontournable, c'est que la dernière loi sur l'eau, il avait instauré ce qu'on appelle le débit sanitaire, et c'est-à-dire le débit écologique pour lequel on avait milité pas mal de temps, pour qu'on puisse que les barrages puissent au moins laisser une quantité d'eau, un volume, pour maintenir la vie en aval des barrages. Et là, donc, c'est une belle expérience. On était invités à participer avec l'agence d'ISBO pour essayer de définir c'est-à-dire le besoin des espèces en eau, c'est-à-dire comment maintenir l'écosystème. Et là, la meilleure façon, c'était d'entreprendre, disons, l'approche globale. Toutes les composantes, faune, flore, socio-économie, hydrologie, tous les aspects, et on a fait une intersection de toutes les, disons, de tous les résultats, de toutes les approches, pour arriver, disons, à une conclusion, un élément essentiel, savoir déterminer quel est le volume nécessaire pour toutes les composantes, y compris l'eau, pour maintenir la vie. Et c'est ça, donc moi je dis, si on voudrait comprendre un écosystème, il faut le prendre dans sa globalité. On ne peut pas s'axer uniquement sur aller prendre une espèce, et non. Et je crois que comment institutionnaliser, ça doit se faire sur ce modèle. Maintenant, il faut qu'on raisonne. Par exemple, moi j'ai dit, par exemple, un plan d'eau, il est témoin de tout ce qui se passe au niveau du bassin versant. Et c'est ça, donc on ne peut pas, par exemple, prendre un lac ou un cours d'eau sans comprendre ce qui se passe au niveau du bassin versant. Pourquoi ? Parce que c'est un tout. Et je crois que la meilleure approche reste une approche holistique. C'est la meilleure façon de pouvoir capitaliser toute cette problématique. Pour ce qui est donc de la biodiversité marine, je sais qu'il y a pas mal de travaux qui ont été réalisés, pas mal de chercheurs. Je donnerai donc quelques noms qui ont énormément contribué dans la connaissance. Il y a Simnioui, Serendani, il y a Sebayed, il y a Sebazairi, il y a l'INRAJ qui ont une très bonne équipe, mais le problème, ce n'est pas les études, ce n'est pas la connaissance. C'est qu'on connaît les différentes bases de données entre les différentes équipes. Et c'est ça le problème, parce qu'on n'a pas une accessibilité directe à toutes ces bases de données dans lesquelles nous avons tout ce qu'il a été étudié au niveau. C'est vrai qu'il y a eu quand même, je crois que on n'est vraiment pas au niveau exhaustif, mais quand même, on est arrivé à un bon savoir. Malheureusement, comme j'ai dit, il faut aller chercher l'information à droite et à gauche, alors que normalement, le département de l'environnement doit... Nous avons de nombreuses questions et on aimerait donner l'opportunité à d'autres intervenants. Ces questions sont passionnantes, comme vous le dites. Il y a aussi beaucoup de commentaires que nous pouvons tous lire dans le chat. Je vais poser maintenant trois nouvelles questions qui sont apparues. Monsieur Emen qui demande quel est l'avenir des aires protégées avec la sortie cette année du décret d'application de la loi 2207 sur les aires protégées et notamment la création de l'Agence nationale des eaux et forêts. Une autre question du professeur Ahmed Birouk qui demande qu'en est-il de l'inventaire et la protection des connaissances traditionnelles associées à la biodiversité. Et enfin, nous avons une question qui émane du groupe scolaire Sahel qui demande en matière d'entrepreneuriat durable, où en sommes-nous pour créer de nouveaux métiers et exploiter nos richesses naturelles durablement comme par exemple l'art gagné. Donc, je vous laisse avec ces trois questions. Et est-ce que nous avons d'autres intervenants qui veulent prendre la parole pour y répondre? Est-ce que quelqu'un a pris la parole? Veut prendre la parole?
Nous avons une dame, Madame Fatima, elle a écrit son nom Morocco. Est-ce que vous pouvez activer son micro, s'il vous plaît? S'il vous plaît, Monsieur Brian, si vous permettez. Oui. Donc, avant de passer à ce deuxième bloc de questions, je crois que j'ai un complément d'information concernant tout ce qui est. Donc, tout à l'heure, on a parlé de connaissances, de systèmes d'information. Donc, je tiens donc à informer l'audience que le département d'environnement dispose donc d'un site intitulé donc le Centre d'échange d'informations sur la biodiversité du Maroc. Là, on y trouve les études, les différents rapports nationaux et thématiques et autres documents de mise en œuvre de la Convention sur la diversité biologique. On trouve aussi donc les deux protocoles de la Convention. Et il y a aussi un lien vers le système d'information concernant la gestion de la biodiversité. Qu'on est en train d'actualiser avec les moyens que nous avons, en partenariat bien sûr avec l'Institut scientifique. Donc j'invite les participants à le visiter pour justement s'informer des différentes actualités concernant la biodiversité au Maroc. Il y avait aussi une question qui avait trait aux solutions basées sur la nature. Effectivement, nous avons lancé aussi au niveau du département de l'environnement très récemment, au mois de février dernier, une étude dont l'objectif global d'identifier ces solutions fondées sur la nature et qui sont applicables justement au contexte marocain pour la conservation de la biodiversité nationale et la lutte contre le changement climatique. Et cette étude consiste à la préparation d'une liste d'initiatives de solutions basées sur la nature, adaptées au contexte marocain, de préférence par région, avec l'évaluation des co-bénéfices pour l'adaptation et l'atténuation du changement climatique. Et aussi, dans le cadre de cette étude, on aura une proposition de liste prioritaire de cinq initiatives qui seraient les plus faisables à court et moyen terme, et aussi pour développer des plans d'action avec leur budget pour ces actions prioritaires. Je voulais partager avec l'audience ces informations-là concernant les solutions basées sur la nature et concernant aussi le système CHM Maroc. Merci. Merci. On va donner la parole à Madame Fatima Zarah Souni, département des pêches maritimes, qui demande la parole depuis le début des interventions. Est-ce qu'on peut activer son micro, s'il vous plaît, pour qu'elle puisse parler. La parole est à vous, Madame Souni. Bonjour, Monsieur Ali. Je tiens à remercier le département de l'environnement et tous les responsables pour l'organisation de cette journée sur la biodiversité en commémoration de la Journée mondiale de la biodiversité. Donc, et aussi, je remercie tous les intervenants pour leur pertinence intervention. Le Royaume du Maroc possède deux façades maritimes et 1 million de kilomètres carrés de ZEE qui recèlent une biodiversité marine très riche et très diversifiée. Et ce n'est pas comme le cas de la diversité terrestre que nous maîtrisons plus ou moins. Bien sûr, on ne va pas tout maîtriser, mais la marine reste toujours une partie de cette biodiversité reste à découvrir et à recenser. Donc, c'est un grand potentiel de ressources génétiques qu'il va falloir davantage réserver et préserver et gérée de manière durable. Cette biodiversité et les écosystèmes sont étroitement liés, liés par un vaste éventail de services qui sont essentiellement liés au développement durable, notamment la pêche, l'aquaculture, le tourisme, le transport maritime, le câblage, l'exploitation minière,
et bien sûr une recherche maritime développée, axée sur ces aspects, a renforcé. Bien sûr, ces dernières années, il y a eu beaucoup d'avancées en matière de recherche scientifique, en matière d'évaluation, d'observation et en matière de développement de connaissances. Donc, Monsieur le ministre, dans son mot d'intervention, a évoqué le problème de la pollution. Nous sommes la pollution plastique sur le milieu marin. Je pense que c'est parmi les principales sources de pollution en domaine marin qui est devenu un fléau très, très préoccupant au niveau mondial, bien sûr, au niveau aussi national. Cette problématique combinée à d'autres impacts anthropiques, comme les rejets en mer, les rejets anthropiques, les rejets, la pêche INN, les engins, la pêche fantôme, les activités anthropiques diversifiées, constituent un effet dévastateur sur les écosystèmes marins et littoraux. Et les ressources qui englobent ces deux écosystèmes, qui sont des écosystèmes très importants, surtout l'écosystème littoral, qui constitue une zone de transition entre tout ce qui est terrestre et tout ce qui est marin. Donc, additionné à la pression des activités humaines sur ces écosystèmes, tout ceci affecte de manière drastique les services écosystémiques et leurs enjeux associés, et par conséquent, le bien-être humain. Donc, nous pensons que la gestion intégrée des activités côtières et marines, basée sur une approche écosystémique qui tient compte de l'interaction terre-mer, doit être reconnue comme un enjeu stratégique de développement durable de ces écosystèmes. Et nous pensons que nous sommes une partie de la solution. C'est très pertinent comme truc. Tout le monde est responsable de ce qui se passe au milieu marin ou terrestre et tout ce qui se passe pour notre biodiversité. Je vous remercie. Merci beaucoup. Est-ce que quelqu'un d'autre désire prendre la parole pour répondre aux questions qui ont été posées par nos participants? Je ne vois pas de main levée. Ah, si, nous avons M. Bachri et M. Fraoui. Bon, pour moi, c'est rapidement. M. Fraoui, comme vous pouvez y aller. Donc, rapidement, c'est la question qui a été posée par Sibirok sur les connaissances traditionnelles. C'est vrai que c'est une question, peut-être qui était les connaissances traditionnelles étaient la base de ce qui existe actuellement au niveau de la gestion des espaces et de la biodiversité. N'oublions pas que, par exemple, les agriculteurs, les gens dans le monde rural, ça fait des siècles qu'ils ont adapté, ils ont soit cultivé, soit élevé des animaux et les faire adapter à un environnement spécial, leur environnement. Donc, ça veut dire qu'ils ont même, si vous voulez, géré cette composante génétique à leur manière. Au point que si, par exemple, il y a 12 000 ans ou 10 000 ans, maintenant, on est le résultat d'un travail traditionnel qui a été réalisé auparavant. Et ça, c'est très important. Donc, l'expérience empirique, on ne peut pas, par exemple, la négliger. C'est très important pour la connaissance. Et il y a pas mal de cas où la connaissance empirique, la connaissance des gens, des cultivateurs et du monde rural, ils étaient à l'origine de grandes connaissances et de la compréhension de ce qui se passe en relation entre l'homme et son environnement. Mais là, je crois qu'il est temps, et je sais que le ministère de l'Environnement, il a même donc mis tout un programme, mais ce programme, il faut l'agriculteur, il faut le connaisseur traditionnel et sa place dans cette connaissance afin de pouvoir préserver ces ressources qui se sont, si vous voulez, adaptées à travers l'histoire et à travers des années. Voilà, donc c'était tout simplement une petite contribution. Et merci. Merci beaucoup, Monsieur Bouchali. Vous voulez rajouter des éléments? Je vais juste enchaîner sur ce que vient de dire le professeur. Effectivement, il y a au niveau des zones oisiennes, il y a tout un travail qui a été fait dans le cadre d'un projet maghrébin qui a été fait avec la contribution de la FAO et sur l'identification d'un certain nombre de bonnes pratiques. Il y a un modèle qui est développé par la FAO qui fait sélectionner les bonnes pratiques et qui sont identifiées. C'est très, très, très important. On sait très bien qu'il y a de très bonnes pratiques qui commencent à s'éroder, qui sont liées à la gestion de l'espace, gestion de la biodiversité, gestion d'un certain nombre de choses qui ont une grande importance et qui ont permis à ces espaces
surtout les oasis, qui ont permis à ces espaces de traverser une bonne partie dans des conditions très difficiles et qui constituent un patrimoine de résilience qui est d'une grande utilité à l'échelle de l'humanité. Je voulais aussi signaler le CIPAM, le Système ingénieux des patrimoines agricoles mondial, qui est développé également par la FAO. Et là, il y a une composante très importante liée aux semences, liée à la préservation des semences locales. Ça, il faut le dire, il y a même, on est en train de travailler là-dessus, il y a un vide juridique pour préserver ces ressources génétiques, parce que, comme vous le savez, dans les oasis, dans des périmètres de petits timonies hydrauliques, il y a un espace isolé où les gens ils ont développé des variétés, des espèces très locales et qui ont, sur le plan génétique, un patrimoine très résilient et local et qui a beaucoup de valeur. Ça, on le trouve également dans le cadre de ce projet qu'on est en train de l'élargir pour d'autres périmètres, mais également on est en train de penser à l'approprier, c'est-à-dire mettre en place un CIPAM national. Donc ça c'est concernant la question de gestion de connaissances et des savoir-faire traditionnels. Je voulais revenir à la question qui a été posée pour ce qui concerne l'arganier. Alors, l'arganier, c'est vrai, c'est un patrimoine national, c'est un patrimoine endémique, mais qui a fait l'objet d'une certaine révolution ces dernières années, concernant surtout la demande qui commence à devenir pesante sur la forêt également. Donc, les orientations de notre agence et la politique publique, c'est de soulager la pression qui existe déjà sur ces ressources naturelles, par le développement de la filière argane comme arganiculture. Donc, on est en train de domestiquer l'arganier comme étant un arbre agricole et qui va répondre aux besoins en matière de production d'huile d'argane et qui va soulager sans doute la pression qui existe sur la forêt de l'arganier, en particulier pour la collecte des fruits. Donc, il y a tout un travail qui a été fait par le ministère de l'Agriculture, de l'organisation des ayants droit, depuis l'organisation des ayants droit jusqu'à la valorisation de des produits, généralement, de l'arganier, parce que maintenant, il y a de la valorisation, pas uniquement du fruit, mais de tout l'arbre, les feuilles et tout le reste. Donc, pour éviter, pour soulager la pression, donc, il y a une organisation qui est en train de se faire. Le travail n'est pas encore terminé, donc il y a tout un travail qui est en train de se faire sur la génétique, et là, il faudrait le souligner, pour domestiquer un arbre forestier, qu'il devienne un arbre agricole, il faut développer des variétés de haute valeur ajoutée, très productives, qui ont beaucoup de qualité en huile, et ainsi de suite. Donc le travail est déjà entamé au niveau de l'INRA, et il y a déjà 6 têtes clones qui sont déjà enregistrées pour qu'ils fassent un peu l'objet d'une recherche plus avancée pour en retenir quelques-uns pour variétés importantes. C'est un travail de longue haleine, ça vous le savez, M. Biruk en premier, donc M. Biruk le sait très bien également. Et je crois qu'avec un centre national sur l'arganier qui va être édifié incessamment, on pourra créer un hub du savoir sur l'arganier d'une manière générale et qui sera accessible à tout le monde. Voilà, j'ai essayé de répondre. Si vous voulez qu'on rentre un peu dans les détails, il y a des projets très importants dans la zone de l'arganier, en particulier pour accompagner la femme dans l'arganier, parce que la femme joue un rôle très important dans l'extraction d'huile et ainsi de suite. Donc, il y a un projet avec les Canadiens qui suit, qui organise, qui renforce un peu les capacités de ces femmes qui travaillent beaucoup dans l'extraction de l'huile et qui jouent un rôle très important dans la filière. Donc, il y a beaucoup d'autres projets qui s'inscrivent dans ce sens pour valoriser davantage ce produit. Et surtout, il est beaucoup plus
l'Argani est beaucoup plus apte à être considéré dans le protocole de Nagoya parce que c'est endémique au Maroc et c'est, il nous appartient à tous de le défendre un jour pour qu'on puisse récupérer un peu de la valeur pour ces gens-là. Et c'est ça notre objectif en tant qu'agence, c'est de récupérer de la valeur au niveau de la population locale pour assurer la continuité de cette espèce. Et merci beaucoup. Merci, merci beaucoup, si Vassili. Malheureusement, je vois qu'il y a toujours de l'intérêt et comme très souvent dans ce type de manifestations et webinaires, le temps ne suffit jamais avec ces débats passionnants. Nous sommes proches de l'heure de prière et de l'heure de clôture. Donc, je vais donner la parole au secrétaire général du département de l'environnement, M. Meniria, pour quelques mots de clôture. En m'excusant pour ne pas avoir pu couvrir toutes les questions qui ont été abordées, mais cela sera bien noté par moi et mes collègues et nous tenterons d'y apporter une réponse pour clôturer. Donc, M. Meniria, la parole est à vous. M. Meniria, nous ne vous entendons pas. Nous ne vous entendons pas, monsieur Benihir. Non, toujours pas. Il y a peut-être un petit problème de son. Là, votre micro est coupé. Nous n'entendons toujours pas, monsieur le secrétaire général. En attendant que le secrétaire général se reconnecte, brièvement, je voulais juste faire un rappel de quelques... Est-ce que vous m'entendez maintenant? Ont été faits. Ah, monsieur le secrétaire général est de retour. Alors, j'ai dû c'est quitter, bien, vous c'est entendons. Ça les aléas de la technique. J'ai dû quitter et revenir. Donc, je disais bonjour à vous toutes et à vous tous. J'ai suivi avec grand intérêt ce que vous disiez, par intermittence, je vous l'avoue, mais j'ai capté un peu l'essentiel de ce qui a été dit. Je vous remercie d'abord pour votre participation très active, pour la qualité des contributions. Ça fait vraiment plaisir de voir l'engagement des uns et des autres sur ce sujet fort important. Vous savez que c'est un sujet qui prend depuis maintenant quelques années, de plus en plus d'importance sur l'agenda international. Certains même avaient prédit que cela dépassera l'intérêt pour les changements climatiques et qui avait été qualifié par certains comme démesuré par rapport aux questions de biodiversité. Mais bon, chacun voit la chose de son côté, les choses étant liées. De plus en plus, la communauté internationale maintenant travaille vers l'intégration des trois conventions de Rio, qui sont inséparables, même si sur le plan institutionnel et sur le plan juridique, il y a des instruments différents. Mais il y a une idée qui monte en puissance et qui défend un concept plus intégré, dans lequel on traite à la fois les changements climatiques, la désertification et la biodiversité, puisque tout ceci est lié. Et bien entendu,
pour des pays comme, comme le nôtre, les questions d'adaptation au changement climatique sont prioritaires et sont fondamentalement liées à la biodiversité et à la lutte contre la désertification. Donc c'est un sujet, et j'en veux pour preuve les deux dernières années, à savoir 2020 et 2021, pour les slogans qui avaient été retenus par les Nations Unies. La nature, que ce soit pour la journée biodiversité ou pour la journée mondiale de l'environnement, le thème de la nature est récurrent et vont décliner de différentes manières. Le temps de la nature, time for nature, c'était avant. Maintenant, c'est restaurer les écosystèmes, recréer, imaginer, restaurer les écosystèmes. Pour la biodiversité, c'était nous faisons partie de la solution. Et enfin, c'était la solution est dans la nature. Et cette année, nous faisons partie de la solution. Donc, sur le plan de la sensibilité à ce sujet, je crois qu'il est au maximum. Maintenant, il faut qu'on passe à l'action. Passer à l'action au niveau de la communauté internationale, il y a la COP 15 qui se prépare sur la biodiversité. Il y a un nouveau cadre avec des objectifs ambitieux, et puisqu'il faut constater que nous n'avons pas atteint les objectifs qui avaient été fixés au préalable. Il y a des avancées, c'est vrai, mais elles sont insuffisantes. C'est comme pour le climat, c'est comme pour les ODD. Il y a des avancées partout, tous les pays avancent à des degrés divers, certains avancent plus vite que d'autres, mais dans l'ensemble, la communauté internationale, l'ensemble de la planète, n'avance pas à la vitesse souhaitée. Donc, et c'est ça, nous verrons ce qui se passera à la COP et comment elle va être organisée en hybride ou en total virtuel, nous verrons comment les choses évoluent. Mais il faut absolument qu'il y ait que cette prise de conscience qui est à son maximum se transforme en action. Et ceci, bien entendu, est lié à d'autres choses, à d'autres paramètres du développement durable en général, hein, pour résumer la situation. Donc, en ce qui concerne les dispositions prises au niveau national, cela a été dit tout à l'heure par M. le ministre et rappelé dans l'ensemble des interventions, nous disposons d'une stratégie qui doit avoir 10 ans maintenant. Elle a été révisée en 2016, de 2016 à 2020. Elle se termine. Nous sommes en train de procéder à une évaluation de la biodiversité nationale. Il y a des évaluations sectorielles. L'idée, et ça rejoint un peu l'observation de Sixini tout à l'heure, de la société civile, sur la synthèse de toutes ces informations, sur la coordination. Et donc, nous sommes en train d'apporter et de mettre en place les instruments adéquats pour ça. Nous avions une commission, un comité national de biodiversité, nous l'avons institué par décret. Et donc, nous disposons dorénavant d'une enceinte qui est encadrée par un texte réglementaire, par un décret, et qui va permettre la coordination des efforts. La coordination aussi des actions à mener à l'avenir entre les différents acteurs. Donc ça, c'est important, que ce soit pour le climat ou pour la biodiversité. Et donc, nous, ce que nous sommes en train de faire, bien entendu avec toutes les parties prenantes, c'est cette évaluation de la biodiversité pour savoir où nous en sommes. Parce que, et vous le savez certainement, les chercheurs qui sont là et qui sont dans les organismes de recherche le savent, les données ne sont pas de la même année. Il y a des données récentes, des données plus anciennes, et donc il faut qu'on uniformise tout ça. Et donc il y a un besoin de recherche. Il y a un besoin que les académiciens, que le monde académique intervienne également. Donc cette évaluation de la biodiversité va nous apporter des éclairages importants. Ensuite, nous allons être très, disons, vigilants à ce qui va se passer à la COP 15 pour le nouveau cadre, parce qu'il va y avoir des objectifs qui vont être fixés en termes de pourcentage des aires protégées, en termes d'intégrité des écosystèmes, en termes de continuité également des écosystèmes, de ressources génétiques, de bénéfices pour les populations et pour les communautés de base. Donc, tous ces objectifs vont être revus et nous allons bien entendu nous en tenir compte pour la préparation de notre future stratégie.
Nous allons évaluer la stratégie actuelle, voir les résultats de la COP15 et décliner tout ça au niveau national avec un travail collégial et avec l'ensemble des parties prenantes. Et tout ceci viendra à la Commission biodiversité pour définir une nouvelle stratégie à l'horizon 2030, là, pour la biodiversité nationale. Donc, voilà ce que je voulais vous dire en guise, si vous voulez, d'informations, de réflexions complémentaires. Je suis vraiment ravi de l'intérêt que cela suscite et nous ne ferons jamais assez, cela a été dit tout à l'heure et c'est vrai, en termes de sensibilisation et de communication. Nous devons absolument renforcer tout ceci. Ce qu'a dit Sixili tout à l'heure sur la conscience de la population de ces questions-là est tout à fait valable pour le climat aussi. Nous l'avions constaté. Nous avons mené il y a quelques années une étude de perception de l'environnement chez nos concitoyens. C'était il y a 10 ans. On doit refaire cet exercice. Un peu moins de 10 ans. Et nous avons constaté que ce qui mobilise nos concitoyens, c'est les questions liées à la santé et à l'environnement. Et notamment, ce qui a un impact sur la santé des enfants. C'était les deux facteurs qui font réagir nos concitoyens. Alors, on a senti des prémices d'intérêt pour les questions de climat depuis la COP 22 notamment. Mais il y a encore du travail à faire pour que ces questions d'importance de la biodiversité et ce qu'elles déterminent, tout le reste pour la santé humaine, pour la résilience également face au changement climatique qui permettra l'adaptation, nous devons le renforcer, nous en sommes très conscients et nous allons y atteler, Inch'Allah, et partager tout ceci avec vous dans le cadre de cette commission nationale. Donc, encore une fois, merci beaucoup pour vos contributions et sachez que le ministère de l'Environnement est à votre disposition. Nous sommes au carrefour de toutes ces questions-là et bien entendu, nous travaillerons en bonne intelligence avec les acteurs opérationnels sur le terrain. Merci beaucoup. Merci, monsieur le secrétaire général, pour ce mot de clôture plein de sens et qui souligne le caractère transversal du département et donc l'invitation à la collaboration. Merci donc aussi également à monsieur le ministre, à toute l'équipe du département qui a organisé cette journée et aux éminents intervenants qui ont vraiment permis de produire un contenu riche et qui nous a fait poser beaucoup de questions et interroger sur le rôle que nous pouvons jouer pour être une solution à la biodiversité. Et donc, nous remercions l'ensemble des participants. Nous avons encore une fois dépassé le temps alloué, mais cela est toujours le cas quand les débats sont très attachants, sont très passionnés. Et nous espérons poursuivre ces collaborations dans le futur. Donc, merci à tous et je vous souhaite... Merci à vous, Sibériel, pour cette animation parfaite. Merci à vous, je suis très honoré. Jumu'a Mubaraka à tous. Il est maintenant l'heure de la prière de clôturer ce débat et je suis sûr que nous en poursuivrons beaucoup d'autres. Merci à tous et bonne journée. Merci. Au revoir. Au revoir. Ça va. Ça va.